Иахьа абри ҳаилатәарахь имҩахыҵыз, еиҳарак сагьлыдышшылар сҭахуп, ихацызыркызгьы абри иҟалаз ахҭыс цәгьа, ахҭыс ҳзырԥхашьо, ахҭыс аԥсуараҿы иҟамлац, нас иҟалахьазар акәхарын, аха уажәтәи аамҭазы абас иахьыҟалаз ҳара ихьымӡӷны ишьҭаҳхыз абри аԥсраҿы ирылахысыз аԥсҭбарақәа ҟалеит. Абра антәоуп, лаԥхьа схырхәоит. Ари аибашьраҿы ианҭахоз уи даҽакын, аха аҭынчра аамҭазы абас ианҭахо, ари ҳа ҳзы хьымӡӷуп, ԥхашьароуп. Ҳқьабз, ҳҵас, ҳаԥсуара, ҳаламыс, ҳаиқәзырхаз, ҳара ҳхаҿра аазырԥшуа, абарҭқәа зегьы ҳара абра ауаажәлар палатаҟны еиҿкааны иҳамоуп акомиссиа ахаҭа, аԥсуа бызшәа арҿиареи ҳдоуҳатә ҭынхеи аиқәырхаразы Дона Тач-иԥҳа Малиа дахагылоуп, иалақәоу зегьы ара итәоуп. Убри далацәажәоит. Иахьатәи ҳаилатәара Очамчырантәи иаҳзааиз асасцәа раԥшьгаралоуп изеиҿаҳкааз. Иара темас иамоуп аԥсуара аиқәырхаразы иактуалтәу азҵаарақәа. Еснагь ҳгәы иҵхо аԥсуара, иҟаҵатәузеи ҳаԥсуара, ҳкультура шьаҭа аиқәырхаразы ҳәа. Аԥсуара уадаҩуп, аԥсуара ҩадароуп. Таиф Аџьба иҳәан еиԥш, аԥсуара хыҵуан ҳдунеи, аныҟәгара ус имариазар. Уи уадаҩуп ҳҳәоит, егьи уадаҩуп ҳҳәоит, иарбанзаалак аԥсуара изку уск ҳаналацәажәо. Убас хәыҷы-хәыҷла ирмарианы, зны ирмарианы, зны иаԥыхо ҳшааи-шааиуаз, убас агәаанагара сымоуп, ахықә ҳаақәгылеит. Уаҳа царҭа ҳамаӡам, ҳаԥсуара арӡра ҳаҿуп. Ари адунеи аҿы имҩаԥысуа аглобализациатә процессқәа уи зынӡа ашәарҭара иҭанаргылоит аԥсуара, иҭанаргылт аԥсуара. Амырӡра знапы иану ҳара аԥсуаа милаҭ ҳауп, ҳәарада. Сынтәа, зегьы ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны апрезидент Бадра Зураб-иԥа иҟаиҵаз адҵала, аҵара аминистрра даара аусқәа хацадыркит. Иаҳҳәап, ашколқәа рҟны ибжьаргалт, ишышәҳәо еиԥш, ишыжәдыруа еиԥш, арҵаҩы аԥызаҩ, арҵаҩы аԥызаҩ, амҩақәҵаҩ захьӡу. Уи раԥхьатәи шьаҿоуп. Макьана, иашаҵәҟьаны, иалҵуа ҳаздырӡом, 18-ҩык роуп убри зылшо ҳәа иалырхыз. Уа 70-ҩык рҟынӡа иҟан ҳәа саҟоуп убри аконкурс иалахәыз, аха ирзалымхӡеит. Уигьы даара угәырӷәӷәоит ганкахьала, избанзар инадххалан ари азҵаара рыӡбоит ҳәа иаламгаӡеит. Аха даҽа ганкахьала угәы иузырхьуа ҳәа сҳәар ҟалома, ыҟоуп абри, ашколқәа 18-ҩык роуп иҟоу, аспециалистцәа инарышьҭоу. Аԥсны ашколқәа 160 рҟынӡагьы иҟоуп ҳәа ишыздыруа. Убарҭ рхыԥхьаӡара рзыҟаҵара, анашьҭра дазыҟаҵаны арҵаҩы инагара даара ус хьанҭазар ҟалап. Насгьы ҳара абри арҵаҩы аԥызаҩ ҳәа иҟоу, убас здыруеит, аԥсуа школқәа рҟны амацара акәӡам, аурыс школқәа рҟныгьы инашьҭтәуп урҭ аус рурц, избанзар аԥсуа школқәа иҭоу раҵкьыс хыԥхьаӡарала аурыс школқәа ирҭоу аԥсуа ахәыҷқәа еиҳа ирацәоуп. Урҭ ԥсыхәас ирымоузеи? Иаасымҩатәны исҳәар исҭаху, убри азҵаара ӡбышьа имоуит аԥсуаа школ, аурыс школқәа ирҭоу аԥсуаа хәыҷқәа аԥсуа школқәа рахь ихадырԥшырц. Аԥсуа школ ахь изхьарԥштәит. Раԥхьа иргыланы ԥсыуаҵас ихәыцуа иалагоит, ԥсышәала ицәажәо иалагоит, избанзар егьырҭ зегьы, уи зегь цәажәоит сҳәар шәызжьеит ауп, изымцәажәо аадыруеит, уи атемақәа ҳаргылахьеит зныкымкәа, аԥсуа школқәа ирҭоу ахәыҷқәа ԥсышәала имцәажәоижьҭеи акыр ҵуеит, аха ихцалак аԥсуа, ихцалак ицәаҩа ахьыҟоу аԥсуа школ аҟноуп. Аԥсуа бызшәагьы иҵегь ахархәара аиуп ҳәа агәаанагара ҳауеит аҳәынҭқарраҿгьы. Аԥсуа бызшәа уи даҽа темак ауп, аҳәынҭқарраҿы ахархәара шамам иаҳжьода, иҟаӡам. Ҳара ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, ҳмилаҭтә традициақәа зегьы шаҟа ҳрыцныҟәо, убасҟара ҳҳәынҭқаррагьы ӷәӷәахоит ҳәа агәаанагара сымоуп, избанзар аԥсуара уи леишәоуп, аԥсуара уи еизырызроуп, аԥсуара уи аламысоуп. Алеишәа ахьыҟам аҳәынҭқаррагьы азыӷәӷәахом, убас аҳәынҭқарраҿгьы аррагьы, ар зыӷәӷәахом. Убригьы атема хазы уалацәажәар ҟалоит. Аԥсуара ҳаналацәажәо, аԥсуа бызшәада ҳара иаҳзеиқәмырхар ҟалап аԥсуара. Уажәы ааигәара аизара акы ыҟан, аҵарауаа иреиуаз аӡәы абас иҳәеит, аԥсуара, аԥсшәа изымдыруазаргьы дыԥсуоуп, аԥсуара ныҟәигоит ҳәа. Иныҟәигозар ҟалап, аха иахьцалак ишахәҭоу аԥсуара ныҟәызго аԥсшәа здыруа иоуп, гәыла иаԥсуа иоуп. Алеишәа аҟамзаара, азакон ацымныҟәара ирыхҟьаны ҳтәылаҿы имаҷым имҩаԥысуа иҽеим аусқәа. Ҳара аԥсуаа иаҳцәеиҩым, аԥсуаа иаҳаԥсабарам ахҭысқәа. Убас ҳашьцылеит убарҭ ахҭысқәа имҩаԥысуа Аԥсны аҩныҵҟа иҽеим ҳәа ҳазлацәажәо. Убас ҳашьцылт, аԥырҟәҟәааразы ҳәа иҟоу даара имаҷуп, иҟарҵо даара имаҷуп. Азакәангьы зны-зынла убас ҳанахәаԥшуа, азакәангьы дара, абри азакәан иацымныҟәо ауаа ишахәҭоу закәанлагьы иахьыдмырххо аабоит. Ҳара аԥсуаа иаҳтәым, ианакәызаалакгьы нажәытәнатә аахыс аԥсуаа рҿы иакәым ҟазҵаз ауаҩы, асовет ҳәынҭқарраҿы ҳазегь ҳҩит, аԥсуа ҳәынҭқарраҿы акәым, иахьабалак иакәым ҟазҵаз ауаҩ иԥсы дахьдырхәон. Иара иахьагьы ижәбоит, иакәым ҟазҵаз ауаҩы иахьырхәра даара иуадаҩхеит. Насгьы иара ауаажәлар, ажәлар, аԥсуа жәлар ианакәызаалакгьы иакәым ҟазҵоз ҳәа ирдыруаз инапгьы ирҭаӡомызт. Ҳмаҷуп, ҳазегь аӡәи-аӡәи ҳаибадыруеит, ишырҳәо еиԥш, али-али ицәыԥхашьоит рҳәоит. Ҳанеибабалакгьы иԥхашьаны иаҳҭахугьы ҳазҳәаӡом. Аха убас ҟаҵашьас иҳамеи, ажәытәан саргьы сеиқәҷымзаап, аха ажәытәан аамҭаҵәҟьагьы сыздыруам, аха иҳамдыруа иҳаҳахьеит, ажәытәан уи еиԥш иакәым ҟазҵоз ауаҩ иԥсы дахьдырхәон, азакәан акәым, ажәлар дахьдырхәон. Ҟаҵашьас иҳамеи ҳара иахьа аԥсуараҿы иҟоума убас амеханизм, иахьӡу сыздыруам, ауаҩы дызлахьҳархәыша, иакәым аныҟаиҵо излеиҳардырша. Иахьатәи ҳаиқәшәара ахыҵхырҭа аауеит Очамчыра араион аҟынтәи. Еиҳараӡакы арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа рҟынтәи, ашкол аусзуҩцәа рҟынтәи. Избан ҳәа уи тема ус ҳалацәажәозар, ҳаԥсуара ҳгәы иҵхо алаҟәра шьаҿацыԥхьаӡа иаҳныԥшуеит, иҟаҳҵарызеи ҳәа ҳхы неилаҳкып ҳәа рҳәеит. Иҵегь иҭбааны нас исҳәоит, уажәы ишәсырдыруеит иааиз зусҭцәоу, рызегь рҵаҩцәоуп. Иахьа иацы иалагазгьы ракәӡам, аԥышәа змоу арҵаҩцәа дуқәа роуп. Раԥхьа иргыланы Светлана Ферон-иԥҳа Быҭәба Кәыҵниа, акыр шықәса арҵаҩыс аус уа, уи анаҩс ашкол дуӡӡа, аҭара дуӡӡа, ашкол Леуарса Кәыҵниа ихьӡ зху дахагылоуп. Аибашьраан иҭахаз ҳаинтеллигенциа раԥхьа идыргылоз Витали Ферон-иԥа Быҭәба лашьа гәакьа, нахьхьи Ермантәыла дцаны, ерман бызшәа здырны, ҳҭоурых ашьаҭақәа ҭызҵаауаз ауаҩы, мартәи ажәылараан, еиҳаракгьы абри Гәлиа лахь ҳаазгаз, ари дара еицҭахеит Гәлиа Михаил-иԥҳа лыҷкәыни лара лашьеи, убригьы шәымбои, ашьаи ашьеи еибадыруеит ҳәа шырҳәо еиԥш, абри агәырҩа еицаҵагылаз снеир сҭахуп, дызбар сҭахуп Гәлиа Михаил-иԥҳа, лыкәша-мыкәша иҟоу, сгәыхь, схыхь сҳәар сҭахуп ҳәа абас ан илҳәеит, иаҳҳәаша ыҟоуп. Лыԥшәма ашкол адиректор иакәын, иахьа длыԥхеит, ауаҩы иааџьеишьаша аҷкәынцәа бзиақәа зааӡаз ауаҩы лыҷкәын, лыҷкәынцәа руаӡәк, абас залымдыррала аԥсраҟны инаихсны дшьуп ауаҩы. Аха лара уи мацара ҳәа акәымкәа, иҳагхама, арҵаҩцәа иҳагхама ирацәаны, абас еиԥш абри ҳус еилазгаз, ну, нас, ҳаԥсуара аҟны иҟамлацыз иашаҵәҟьаны, са исмаҳац, са сықәрааны исмаҳац, абри аҩыза абас, абри аҩыза абас еиԥш иҟоу ԥҳәыс дааины дыҟоуп, лажәа ҳазыӡырҩыр ҳҭахуп. Убыс лара ҳара ҳахьеицәажәоз, абра аҵара ҟәша, Очамчыра аҵара ҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩы Леила Иури-иԥҳа Кәасқьер абра дыҟоуп, ишәасҳәарц сҭахуп, информациак аҳасабала ари дпатриот дууп, аҵара ааӡара иара убри аԥсуара абыржәра Дона Малиаԥҳа ишылҳәаз еиԥш, убри аганахьалагьы лхырхарҭа ыҟоуп, уи инаҷыданы сгәырӷьаны ишәасҳәоит, Очамчыра араион Аџьынџьтәылатәи еибашьра иазкны амузеи ҳамаӡамызт, абри хацыркны иахьа дахагыланы абарҭ зегьы араион ахаҭарнакцәа зегьы ҳлыцхрааны абри аҩыза аус иаҿулоуп. Абра дыҟоуп Гьаргь Чачба ихьӡ зху Мықәтәи абжьаратә школ адиректор Светлана Спиридон-иԥҳа Киртаӡе. Лара даараӡа ипатриоту ԥҳәысуп, рҵаҩуп, ааӡаҩуп. Абра дааит абарҭ еицны иахьааиуаз Саид Иван-иԥа Кәыҵниа, иара диуриступ, дырҵаҩуп, аҭоурых арҵаҩ иоуп, иажәа нагоуп иара, иҭаацәагьы ижәдыруа роуп, арҵаҩцәа ракәын, арҵаҩратә династиа иацызҵо роуп. Ҳара ҳхаҭа ҳааилацәажәан, абарҭ иааиуаз ҳахь иҵегь дҳацзар ҳҭаххеит Фатима Кәыҵниа, ҳара ҳуниверситет аҟны ихьӡырҳәакәа ҳҵарауаа доцент, аиуристтә наукақәа ркандидат, ну, насгьы арбитражтә суд деиҳабуп, иара убас абра иара араионтә еизара адепутат Камила Кәыҵниаԥҳа дагьырҵаҩуп, абар, дара рҟынтәи иаауеит, сара сыцҳаражәҳәаҩын. Абри аԥсраҟны еиҳараӡак хысхырҭас иамоу аԥсраҟны ауаа ирылахысны ашьра ҟалеит, ҳаҷкәынцәа иреиӷьӡаз Адлеиба ҷкәынгьы Акәыҵниа ҷкәынгьы ршьит. Иҳагхазеи, ҳаргьы, саргьы сырҵаҩуп. 45 шықәса ҵуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Иҳагхазеи, ишԥаҳарҽеири ҳәа, абри ауп еиҳараӡак. Сара исымоуп ажәалагалақәак. Абас еиԥш иҟоу еиҳараӡак аҵара аминистррахь схы сырхоит, исыркьаҿуеит зынӡа. Ашкол иалго, аԥсуара злоу ашкол иалго, сынтәатәи аушьҭымҭацәа иаҳҳәап, абри аныҟәарақәа, ахәылԥазқәа, аресторанқәа рҟны аиқәшәара, аҽеилаҳәарақәа, абриоуп абри ашықәс зегьы-зегьы ашкол иалго аӷьырак зызку лара лажәақәа роуп, ҳаминистр лажәақәа ҳахьынеицәажәо. Еиҳа еиӷьӡами абас еиԥш ажәалагала ҳахьӡар ашкол иалго? Абанҭ изҿқәоу зегьы иаарҟәаҵны, нас урҭ уи зегьы узаҟәымхуазар акәхап, аха аԥсуара злоу аспектакль хәыҷык ықәдыргылар, ирылаҳәазарц аконкурс Аԥсны ашколқәа зегьы 11-тәи акласс иалго, убри аганахьала аԥсуара аспектакльк ықәдыргылар, абни иаадырԥшуа ахәылԥаз акәымкәа ҳәа, абасшәа сазхәыцуеит, нас уи макьана тезис ҳасабла ишәасҳәоит. Аԥсуара атемала аҟаза иклассқәа мҩаԥыргааит аиҳабыратә абиԥара, алекторцәа рыбжьара, арҵаҩцәа рыбжьара еицлабрак ҳасабала. Убри зысҳәо, абыржәы апроектқәа, Урыстәылатәи апроектқәа рацәаны иҟарҵеит, лекторская группа. Саргьы иацы зны исыԥхьан, абри балаҳҵар ҳҭахуп, ҳара изыҟаҳамҵари алекторцәа ргәыԥ аԥсуара иаԥхьаша аҟаза икласс? Сара аҵара аминистр аҟынтәи хаҭала исоур убри аҩыза адҵа, убри аҩыза аҟаза икласс астудентцәа алархәны, сааҭки, сааҭки 10 минуҭки афилармониа аҟны ишәҳарбаша ҟаҳҵар ҟалон. Уи нас хәыҷык иҳаразкцәеит, аха ашкол аҟны ҳнеины изҳәаша цәырҵып ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟауҵар ҟалоит ҳаԥсуа бызшәа ацқьара ҳәа. Абри аҩыза еицлабра ҳасаб аурок ахы инаркны аҵыхәанӡа урыс ажәак аламҵаӡакәа аицәажәара ҳәа. Уи шеиҿкаатәугьы иҳамоуп убыс, нас ҳнагәылалан ҳҿынаҳхозар. Ауниверситет аҩныҵҟа, алекциа аҩныҵҟа, ҳаицәажәара аҟны есымша, уажәы абыкьа иҟан хҭыск абра Гәлиа Михаил-иԥҳаи сареи есымшагьы ҳаицуп. Ҭырқәтәылантәи даҳзааит аԥсуа. Нас аԥсшәа лыздырӡомызт. Еиҭазгоз ауаҩы аҭырқә бызшәа аҟынтәи аурысшәахь иаҳзеиҭеиго далагеит. Абра азал аҟны итәаз ҳааицәажәан, иҳаҳар ҳҭахым абыржәы абраҟа ҳҳәеит. Аԥсшәа, анцәа иџьшьаны Ҭырқәтәылантәи аҭырқәшәа здыруа аԥсуаа ҳамоуп. Дышәыртәа ԥсуак, аҷкәын еиҭазгозгьы даԥсуан, аха изымеиҭагеит, нас, ҳа ҳбызшәа рыцҳара ҳамдыр, аха азал аҟынтә кәаԥӡа даацәырҵит, аԥсшәагьы аҭырқәшәагьы здыруаз, аԥсышәала аиҭаҳагара ҳәа иахьлаҳауазгьы, лара иахьлаҳауазгьы, Ҭырқәтәылантәи иааз аԥсуаа аурысшәала акәын ишеиҭарго ҳәа зылҳәари, ҳаҽазыҳмырӷәӷәари, убри аганахьала абас ԥсуа бызшәада жәак аламҵакәа шәааицәажәара ҳәа абас еиԥш маҷ-маҷ ҳалагар ибзиаӡамзи? Икьаҿу афильмқәа раԥҵара аԥсуара атемала. Ара ҩ-жьакгьы ҳкуеит, ишырҳәо еиԥш, ҳаԥсуа бызшәа аганахьалагьы, ҳаԥсуа ҵас аганахьалагьы. Избан еиуеиԥшым афильмқәа рзыҳәан аконкурсқәа ҟарҵоит, Урыстәылантәи иааны апроектқәа ҟарҵоит. Изҳалымшои ҳара? Ирылаҳҳәар, абас еиԥш иҟоу аԥсуара иазкны 10, 15, 20 минуҭ ашкол аҟны иҟарҵааит, амала аконкурс ҳасабала абни хәыҷыкгьы ҳарҿыԥшып, хәыҷык даргьы убри премиак раур ҟалартә еиԥш, убус еиԥш аконкурс абри аҩыза алаҳәара зыҟаҳамҵари? Аҵасгьы днарҵон, афильм аҭыхшьагьы днарҵон, афилармониа аниӡырганы апремиақәа рыҭо ирԥшӡаны, абни амнахь хыхь ихалан ашәҭқәа рыҭара мацара акәымкәа, афильмқәагь дырбаны, закәытә абри заҟа ипроект бзиахараз ҳәа сгәы иаанагоит. Изысыԥхьаӡоит, убыс еиԥш аконкурс ҟаҳҵозар, ԥшьбаны иҟаҵазар бзиоуп. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара, астудентцәа рыбжьара, абжьаратәи абиԥара рҟынтәи, ҳаргьы ҳааншәмыжьын зымҩа, аиҳабыратәи абиԥарагьы иҟазаат хазы, избан иҳалымшаӡои афильмқәа раԥҵара? Урыстәылатәи апроектқәа рҟны ҳфильмқәа Москва аиааира ганы апремиақәа анҳарҭақәахьоу ыҟоуп, ҵыԥхцәа убыс саргьы акы салахәын. Иҟалеи ахаан Аԥсны аҩныҵҟа изыҟамлари абас еиԥш иҟоу? Ари Аԥсны ажурналистцәа реидгылеи, как раз Руслан Кан-иԥа ара дыҟоуп, аҵара аминистрреи иара ауниверситет аҟынгьы неиҿкааны хабиԥарак реицлабра, хәыҷык ҳбызшәахьгьы ҳхьаанарԥшрын, ҳаԥсуарахьгьы ҳхьаанарԥшрын. Даҽа пунктк, ирацәаӡаны апунктқәа цәырҵ, абри абжьарак абас ҳаиқәшәара иҳазцәырнагоит аидеиа ҿыцқәа. Сынтәа, ишыжәдыруа еиԥш, ҳапрезидент, ҳАԥсны Ахада ақыҭақәа ирышықәсуп ҳәа алаигалеит. Заҟа ибзиоузеи ҳқыҭақәа! Уи апроблема салацәажәар, зегьы ижәдыруа усуп, ирыцҳахеит ҳаԥсуа қыҭақәа. Изыҟаҵатәыми Хана Владимир-иԥҳа абахь зхы нарханы, ақалақь школқәеи ақыҭа школқәеи реиашьаратәи аҩызара ҳәа. Амашьынақәа анцәа иҟынтә автобусқәа рацәаӡаны иҳауҭ рҳәеит, школ цыԥхьаӡа транспорт рымоуп. Ақалақь школқәеи ақыҭақәа хәыҷык аиҿцаара рымазар, қыҭаки қыҭаки еимадахар, школки школки еимадахар, ианнеиуа аԥсышәала ада ҳцәажәаӡом ҳәа убри ҟаҳҵар, хәыҷык иҵегьы ҳаимадаха, ақыҭақәагь ҳарҭаар, ақалақь хәыҷқәагьы ақыҭа школ ахь инеир, мышкы қыҭа школи ақалақь школи ахәыҷқәа еицызар, абас еиԥш иҟоу аиашьара рыбжьаҵара абыржәы убри зхьынтәаауа убриоуп, абаза тәыла, Ԥсыж ҳәа иҟоуп ақыҭеи, Кәтол ақыҭеи аиашьара рыбжьаҵара ҳаҿуп абыржәы, маик азыҳәан иааҳаԥхьоит. Избан изыҟаҳамҵари Абазатәылагьы ашколи, Аԥснытәи ашколқәеи руак, иаҳҳәап, Пицундатәи абжьаратә школ иссирны иҟарҵеит, Владислав ихьӡ зху абжьаратә школ, Красный Восток ашколи Пицундеи ирыбжьарҵеит, аха уигьы иҵегьы иацхраатәуп, иҵегьы ишьҭыхтәуп. Изхысҳәаауа, зны ҳара ҳқыҭақәеи ҳашколқәеи аиашьаратә бжьаҵара ҳзыҟаҵар, нас абазагьы, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рахьгьы. Абас исҳәаша зырацәоу, Хана Владимир-иԥҳа лахь иҳасхыз-сырху, акырынтә абри аҵара аминистр аҟны сара хаҭала ажәалагала ҟасҵеит, Уара, шәхы ҳашәырхә, макьана аԥсуара ныҟәызго абра абар ауаҩы дтәоуп, аԥсуара зылашьреиуа убыс заҟаҩы, абра Арда Енвер-иԥа, уи здыруеит, аспикер ҳасабалагьы акы мҩаԥыжәгақәа аҳәеит, аха иҵегьгьы ҳаргьы ҳаилахоуп, ҳхатә проектқәагьы ҳамоуп, сара абыржәы ҳаҷкәынцәа иҭахаз, 90, 93 шықәсазы иҭахаз зегьы ааизакны, хтомкны иҟоу ашәҟәы ҳнапалакны, нас уи ҿыцны макьанагь ажәларгьы ирылаҳамҳәаӡаз, убри ҳшаҿугьы, иҵегьы ҳхы, шәхы ҳашәырхәар ҳалшоит, ҳнеир ҳалшоит, ацикл лекциа ҳәа зырҳәо аԥсуара аганахьала ҳаԥхьар ҳалшоит, баша ԥхьарыла қьаадла акәымкәа, иахьатәи атехнологиатә ҿыцрақәа ҳхы иархәаны, аҟаза икласск аҳасабала ҳлықәгыланы, акадрқәа анашәырбо, афильм хәыҷқәа алаҵаны, иара абри аԥсуара иазкны арубрикақәа иҟаҳҵо, афрагментқәа абыржәы иаҳҳәап, Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа зны сиҿцәажәахьан, Пантик Тапаӷәуа акыр шықәса ашкол аҟны адиректорс иус, убарҭ рыфрагментқәа алаҵо, убри аҩыза аҟаза иклассқәа, хынтә-ԥшьынтә сара абри исҳәахьеит, ахаҵгылара амоуӡац. Зегьы ҳаидгыланы, ҳажәлар рҟны ҳаԥсуара ашьҭыхреи ҳбызшәа еиқәырхареи иҵегь ҳҽырӷәӷәаны аус ҳамур ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Сара иҟасҵоит иахьа абыс еиԥш ажәалагала, аусуратә гәыԥ нақәҵаны, аҵара аминистр аҟны ҳаиқәшәарц ԥыҭҩык, абыржә сара тезис ҳасабла исҳәаз проект абарҭ рахьынтәи акы ҟалозаргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Екатерина Гьаргь-иԥҳа, иҭабуп даараӡа, шәажәалагала ишәҳәоз акы узалхом, зегьы аҭахуп, зегьы ахәҭоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит ҳаргьы. Адунеи азна ҳагуп, ҳәарада, ус, ҳара иаҳбо, иҳагу, ҳара иаҳбогьы, иаҳамбо еиҳа еиҳазар акәхап, убригьы ахьӡара цәгьоуп, аиаша азыҳәаны, еиҳарак убри злацәгьоу иахьатәи аамҭазы, ауааԥсыра рыла, аиаша шәасҳәап, даара ҳкьаҿхеит, ҳалшарақәа маҷхеит. Шәажәалагалақәа ируакуп абри ақыҭа школқәеи ақалақь школқәеи реиҿцаара. Ари, иаша азыҳәаны, ҳара ҳаплан иарбоуп, аха ҳара ҳаламцәажәаӡац макьана џьаргьы, избанзар, ну, аҵара аминистр аҩныҵаҟада иааиуа аҵара ашықәс ҿыц нас, ари ашықәс ҳазҭоу 26-тәи ашықәс ақыҭеи ашықәсны ирылаҳәоуп, аха аҵара системаҿы аҵаратә шықәса цәыббрамза акы инаркны иалагоит азыҳәаны, иааиуа аҵара шықәс апрограмма араион аҵара ҟәша аиҳабацәеи ашколқәеи ирыдаҳгалаша ҳәа агәҭакны иҳамоуп, аха ҳара ҳгәы иҭоу хәыҷык аформат, нас шәара ишәҳәазгьы ҳхы иаҳархәоит, хымԥада. Ақыҭа школқәа рҿы имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа ақалақь школқәа ирҭоу аҵаҩцәа ралархәра, абас еиԥш иҟоу аимадара, арӷәӷәара, арҿыцра, насгьы иара, рацәак ишышәҳәаз еиԥш, абри ақыҭа школ хәыҷқәеи ақалақь школ хәыҷқәеи реимадара ԥсыҽуп аҟынтәи абарҭгьы рыбжьара гәыблырак аҳасабала рыбжьаҵара хықәкыс иҟаҵаны. Егьырҭ шәажәалагалақәа зегьы ҳрызҿлымҳауп, ҳадгылоит, аусуратә гәыԥ ҳәа зышәҳәазгьы ҳара ҳаҿагылаӡом, шәара иахьа акыр шәшеилахоугьы аадыруеит, аха убри аус азыҳәан аамҭа ԥшааны ҳшәывагылоит ҳазҳәо уаҩԥсы ҳара ҳзын акыр даԥсоуп. Абри арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа, Дон Таџь-иԥҳагьы рыӡбахә лҳәеит, ара 18-ҩык роуп иҳамоу, урҭ иахьа рзыҟаҵара аус аанкылаӡам. Арҭ иахьа ашколқәа рҿы аусура иалаҳаргеит, аха ари апроект убыс иҟоуп, дара аус руанаҵы еснагь аҵара рҵалоит. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны, дара русура, ара аспикерцәа нас иалахәқәаз ыҟоуп, рҵара иацырҵалоит. Арҭ аҿарацәа, аус зуа ашколқәа рҿы аԥсуара рызҭо ҳәа зыӡбахә ҳҳәаз, еснагь аҵара иалагылазароуп. Уа аҭоурых, уа акультура, уа аԥсуара, уа алитература, ари ганрацәала уаҩԥсы идырра ирҭбаароуп. Ари зегь здыруа ҳара иахьа дмаҷуп иҳамоу, насгьы арҭ ҿарацәоуп, арҭ зегь рдырны иахьа ашкол аҿы инаҳгеит ҳәа шәасҳәар имцуп, аха рдырра иаздырҳауеит, зегь раԥхьа исыргылоит, абри аус гәыкала иаҿу 18-ҩык ауаа роуп. Убри азыҳәаны адгылара рҭахуп, ацхыраара рҭахуп, иахьа акы ахрыгхаз ҳара иаҳамбаз даҽаӡәы ибар ҟалоит, издызкыло уаауп. Дон Таҷ-иԥҳа лажәа иалаҵан илҳәеит ара, нас ари пилот проектуп, макьана алыҵшәа иалҵуа ҳаздыруам ҳәа, нас, иашаҵәҟьаны игәаӷьуацәан ари алагара, избанзар ара ҳҵарауаа дуқәа шәтәоуп. Ари аԥсуа-рус маҭәарны иалаҳамгалаӡеит, ижәдыруеит, кыр шықәса ашкол аҿы аус зухьоу ауаа, сара дсыздырӡом, хаҭала дсықәымшәаӡац убри аҩыза арҵаҩы, иахьа аурок аҟны днеины лмаҭәар мацара даалацәажәан, ааӡара атема шьҭымхӡакәа идәылҵуан. Дарбанзаалак, иарбан маҭәарзаалак ирылҭозаалакгьы, иара аурок аҩныҵҟа акәымкәаны, аурокқәа рыбжьарагьы иахынеиқәшәо арҵаҩы ихымҩаԥгашьа, аӡәы иааӡара, абри иазкуп арҵаҩцәа иахьаахәлаанӡа ашкол аҿы рыҟазаара, убриоуп изызку. Аха уи уаанӡагьы ҳҳәахьеит, егьа ус ыҟазаргьы, иахьа ҳаԥсыҽра ҳала иабоит, ҳхәыҷқәа рыла иаҳбоит. Убри аԥсыҽрагьы зыхҟьо сара ара аӡәгьы гәыбӷан исҭаӡом. Урҭ дара рыҩны ирымбазар ҟалап аҿырԥштәы. Урҭ изырымбаз ҳәагьы, уара ула иамбаз, уҭаҳцәараҿы иумбаз ухшара излаидугалои? Урҭгьы рыцҳарак, ҭагылазаашьак, ҭоурыхтә ҭагылазаашьак иақәшәазар ҟалап, нас, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа цәгьан ҳәеит, уи аамышьҭахьгьы аамҭақәа мариаӡамызт, ани иахҟьа, ари иахҟьа, иахьа аҭаҳцәа ирҭахуп, ԥыҭҩык ирҭахуп рхәыҷқәа аԥсуаҵас рхы мҩаԥыргар, рхәыҷқәа ԥсуаҵас иааӡазар рҭахуп, аха уи аҟаҵашьа амҩа иақәымшәаӡеит, иақәшәаӡом, даргьы ирыздыргәышьаӡом, аиаша азыҳәаны. Убыс иҟоуп иахьа аҭаҳцәа, ҳанрыла-аарыланы ҳахынаҵааҵо, иаҳбоит дара, абыржәы аус здаҳуало ахәыҷқәагьы дҵақәак анрырҭо арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа, аҭаҳцәа зҿлымҳан аҭел иасны иҵаауеит, иаҳмаҳаӡацызт ҳара ус рҳәеит. Ҳара иҳаздырӡомызт убыс иҟан аԥсуаа рҿы ҳәа. Убригьы ҳара ҳзы акраҵанакуеит, уи масштабла Аԥсны зегьы ҳзымгазаргьы, џьара-џьара. Иҟалап абарҭ 18-ҩык ҳа ҳазҿу, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба шықәса рашьҭахь, дара рҵаҩцәахоит, егьырҭ ҿыц иҳадаҳкыло рзыҳәаны. Абри абиԥарақәа реимадара акы, аԥышәа аимадара ҩба, иаангылар ҟалаӡом. 18-ҩык рыла ҳалагеит, аха абри мышьҭыбзиала ҳалагеит ҳәа ҳхы иазаҳҳәо Анцәа иҟаиҵааит, шықәсқәак раамышьҭахь абарҭ ирыҵарааӡаша ауаагьы ҟалап ҳәа сара гәыӷра сымоуп. Убри агәыӷра сызҭо сара, аиаша азыҳәаны, ҳаналагоз, дара ҳанрылаԥшны, Арден Вера-иԥа идыруеит, нас уа ԥыҭҩык ыҟан, аӡәы дыцәгьоуп ҳәа ҳҳәаӡом, аха иаҳа изцааиз алкаахеит. Сара хаҭала исымаз агәыӷра аасҭа дара агәыӷра сырҭеит. Сара ажәалагала ҟасҵар сҭахуп абри атема ацҵаразы Дона Таҷ-иԥҳа, шәара акомиссиа шәызлеиҳабу ала, Гәлиа Михаил-иԥҳа, иааҳаԥхьап абарҭ 18-ҩык аҿар абрахь. Сара исҭахуп шәаргьы шәрыҿцәажәар, ижәбар, ирыгугьы жәбап, узларықәгәыӷшагьы жәбар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Аиеи, ажәларгьы. Убри азыҳәаны адунеи азна ҳагзаргьы, ари апроект агәра ҳгоит ҳара, агәра ҳгоит ишалҵо. Насгьы Дона Таҷ-иԥҳа сажәа рацәахар сҭахӡам, Дона Таҷ-иԥҳа инылҳәоз абраҵәҟьагьы иалыскааит. Аԥсуаа ҳҷыдаратә ҟазшьа иалоуп, лҳәеит, ҳанеибабалак, ҳаицәыԥхашьаны иҳагу, иҳабзоу ҳзеибаҳәаӡом ҳәа. Уигьы аԥсуа иҟазшьа ҷыдароуп, аха даара ихаҳԥырхагоу рацәазаргьы ҟалап. Убри азыҳәаны убыс агәаҳәара ҳамоуп ҳара, абри ҳҿар рзы аҿырԥшы зламаҷхаз ала. Ԥсуа ҵасла аԥсуара шныҟәгатәу ҳәа изҳәо иакәымкәа, иныҟәызгаҵәҟьо, усҟаара изымҳәозаргьы, иаҳҳәап, нас, уажә ҿаԥыцла усҟаара изымҳәозаргьы, аха аныҟәгараҿы, вот, ԥыршәа змам, ҿырԥшыс ишьҭухша ауаҩы, уи данҿаз иара иҿара ихырҟьаны џьара гхақәак имазар ҟаларын ҳәа акәымкәаны, ауаҩԥсы инысымҩа гәаҭаны, абри иоуп ҿырԥшыс ишьҭухша ҳәа, абас иҟоу ауаа наҳгар ҳҭахуп аҿар рҿы, избанзар, ахәыҷқәа ужьар ҟалаӡом. Убыс аныҟаҳҵа, убри ҳара иҳахьӡошәа сгәы иабоит, убри азыҳәаны, нас, абри апроект, насгьы даҽакы исҳәар исҭаху, Екатерина Гьаргь-иԥҳа, абри апроект иалагӡаны сынтәатәи ашықәс азы аҵара шықәс анхаркәшалак, аҵараминистр иатәу аинтернатқәа ҩба, Очамчыратәи аинтернати Гагратәи алицеи рхыбрақәа рҿы иаԥаҳҵоит аԥхынтәи алагер. Убри алагер хықәкыс 800-ҩык ахәыҷқәа аднакылоит аԥхын иалагӡаны, убри алагергьы апрограмма аиқәыршәара ҳаҿуп, убри хықәкыс иаиуа, гәыцәс иаиуа аԥсуароуп. Абри аԥхынгьы ахәыҷқәа ҳнапаҿы иҟазарц, 10 мш иадымхаргьы, еиуеиԥшым аспикерцәа имырааԥсаӡакәан, ари школӡам азыҳәан имырааԥсаӡакәан, ахәмаррақәеи дареи ныбжьажь-аабжьажьуа, абри аамҭа иалагӡангьы ираҳауа. Аиаша азыҳәаны, сара убыс сҳәар сҭахуп, ҳхәыҷқәа рыла ихубаалоит ршьа. Иԥхасҭо хәыҷы дҳамаӡам, иааӡашьа ҳақәшәар. Нарҭаа ирызку Сақаниа Маадан иажәабжьқәа ирхылҵны иахьа асахьа иаирбаз аҟаза, ахәыҷқәа убрысҟак рызҵаара рызцәырҵит, аҭак рзыҟамҵаӡеит. Убраҟа иҟаз, ирыцызгьы аҭак рзыҟамҵаӡеит. Адырҩаҽны Баҭал Џьапуа дааԥхьаны, сааҭк инеиҳаны ахәыҷқәа идыртәаланы, ианцоз аӡәаӡәала ахәыҷқәа ҟаза дгәыдкыланы ицеит. Убырҭ ахәыҷқәа, шәырҿаԥшыр, аԥсшәа ззымҳәо рацәаҩуп. Шәанрацәажәар, ирацәаҩуп аԥсшәа ззымҳәо. Аха рыла шәыхԥшылар, ишыԥсуаа убарҭоуп. Убыс хәыҷы-хәыҷла абри ашьа иара ахы унардыруеит, иара иӡӡом, џьаргьы ицаӡом. Убыс иҟоуп абарҭ ҳара ҳхәыҷқәа ршьа. Аԥсуара ари баиароуп, ари инструментуп, ари Анцәа ҳанасыԥ иалаиҵаз усуп. Абри аҩыза аԥсуара ҳәа иҳамоу абри абеиара азҵаара ыҟоуп иаха, убри аҩызара абеиара ҳамазар, ҳхы шаҟа иаҳрыхәо ҳхәыҷқәа рааӡара азыҳәан. Иапониа ҿырԥшык исҳәар сҭахуп, аҵара андырҵо, адунеи аҿы раԥхьаӡа игылоуп Иапониа рхәыҷқәа рааӡара аганахьала. Урҭ ианалагалак, ашкол ианалагалак, математика аԥхьа идырӡаӡом. Егьырҭ урокқәа дырӡаӡом, раԥхьаӡа аҟазшьа, ааӡара, аиҳабы, аиҵбы, аулица даннеилак ихы ишԥамҩаԥиго, дара ирымаӡам Иапониа ашкол аҿы рымаҵ зуа изрыцқьоит, дара идырцқьоит. Убри зызхысҳәаауа, ҳара убри аҩыза абеиара ҳамазар, аԥсуара ҳамазар, иаха азҵаара ықәсыргылар сҭахуп. Иҟамлаӡои абри математик урок аус адаулоит иаҳҳәап, аха аԥсуара изыҟамлои урок ҳасабала даԥсуазар, абри урок дахысроуп ҳәа урок ҳәа ҟаҵаны официалла. Иҟало, иҟамло абри еилыскаар сҭахуп. Иаҳԥырхагоузеи убри? Аԥсуара ахәыҷы дааӡозар, иаха ижәдыруада, анаркотик ыҟоуп, нас асоциалтә даҟаҿы ахәыҷқәа рааӡара даара имариаӡам, еиҳа-еиҳа ицәгьахоит. Ҳара ари аганахь ҳара абри аҩыза аинструмент ҳамоуп. Избан ҳара изаҳзыҟамҵои? Иҟалома аԥсуа ҳшколқәа рҿы аԥсуара ҳәа официалла урок ҟаҵаны зегьы иахысуа? Даԥсуазар убри дахысуп, избан акәзар аԥсуара зыхҵу ари ахәыҷы амҩа дықәнаҵоит. Иԥхьаҟа иԥсҭазаара аиашара амҩа дықәнаҵоит, иагәым ҟаиҵаӡом, анаркотик иахь дагаӡом. Ԥсуала иааӡоу ихагьы ҭаирхаӡом, иҭынхагьы ҭаирхаӡом, иԥсадгьылгьы ҭаирхаӡом. Шәызҵаара иалаҵаны ишәҳәеит ажәа, аԥсуара ахәыҷы амҩа дықәнаҵоит. Убри даара сгәы иахәаны иазгәасҭоит, убри азоуп арҵаҩы амҩақәҵаҩ дзалаҳгалаз ашкол аусураҿы. Еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟан, нас абри ҳара ҳаналацәажәоз, иарбан формоу иаҳҭо, иашаҵәҟьаны иҟан уи аҩыза ажәалагалагьы аԥсуара маҭәарны. Аха уи адгыларагьы заҳамҭаз, сара схатә гәаанагара сҳәоит, уи агәаанагара иадгылон саҵара министраҿгьы ҳмаҷӡам. Аԥсуара маҭәарк аҳасабала ашкол программа иалагаланы, уи азы ахәшьара ахәыҷы иҭаны, ахәшьара ахәыҷы ианиаҳҭа ашкол аҿы еиуеиԥшым ахәыҷқәа ыҟоуп, ара сеиҳа ԥышәа змоу арҵаҩцәа ирҳәоит. Аӡәы хар имамкәа ицааиуеит, аӡәы ибзиаӡаны ицааиуеит, аха ашкол иалго дызусҭазаалак аԥсуа иаԥхьаҟа хәба ҳаҵар изымҵазаргьы дуаҩхоит. Убри иара иԥсҭазаараҿы ҩба иман аԥсуара азыҳәан ҳәа сара иара инысымҩаҿы, ихатә биографиаҿы инхар сҭахӡам. Избанзар, ирацәаӡаны аҿырԥштәқәа ҳамоуп ҳара. Сара исҭахуп изаҳар. Еи, шәара, нас уи гәаанагароуп. Исҭахуп изаҳар. Абри аԥсуара ҳәа абри 200 иқәшәыргыло изиқәҵуеит. Абри даҽа мҩак амаӡами? Аиеи. Иан иаб ироуп. Иашоуп, иашоуп. Ахәыҷы ихароуп. Ахәыҷы акгьы ихараӡам, зегьы иашоуп ишәҳәо. Ахәыҷы ихарагәышьаӡам, аха абри ахәыҷы ихара амала ҳара иахьа ҩба иаҳҭар, Правильно. Ну, иара ихараӡам, усми, иани иаби дмырҵеит, ари ҩнынтә иааракәын. Ашкол аҿы. Даҽа форматк ҟамлаӡо, убри азыҳәан аԥсуара иҳарӡаӡом. Ҳара иалаҳгалаз аформат ауми, аԥсуара ауми, избан изеиҳмырҵо? Абри аибашьра анҵәаз, Арӡынба рыцҳа иԥсы ҭан. Абри азҵаара ақәдыргылеит, саргьы саԥхьеит убрахь, абри аиҳабыра иҟны. Абри ашкол аҟны адырҵара аанызкылаз Бигәаа Валерик иоуп. Шәаҳау, аԥсуара, иара саргьы саԥсуоуп. Цқьа исызныҟәгаӡом аԥсуара, аха ахаҭа здыруеит. Абри иҟалеи аҭаацәа, аҳәап, ахәыҷы аԥсшәа издырӡом, усами, ашкол аҟны днаргеит. Дад, ишәырҵа, надо бить по карману. Другого выхода нет. Аурысшәа илызҳәоит, аха избанзар ус иаҳа аурыс бызшәа уи ианаалоит, иара абжьысҳәа убри ианаалоит. Абри ахәыҷы аԥсшәа изымдыруазар, ашкол аҟны хазы дыртәаны аҵара идырҵар ахәишәароуп. Мамзар, нас, уажәраанӡа абра ишәҳәон, аурыс школ хәыҷы иашоуп, дҭаҭәаӡам. Убри зны азҵаара шьҭырхит, аха иаразнак дыржәагәеит, уаанӡа иҟаз абри аҷкәын хәыҷы ихьӡ схашҭит. Абри иашоуп, ашкол аҟны ахәыҷы аԥсуа школ ахьы аԥсуа дымнеироуп. Уара аԥсуа, уара умнеир убри аҵарахьы, иара аурыс бызшәа ахаҭа аанара укәа иҭалоит. Уи аҭахӡам уахь анагара. Ус иаҳҳәап, мамоу изуам иҳәар, демократиа рҳәозар, адемократиа алахәмарха ҳамаӡам аԥсуаа. Абри раҳәатәуп аԥсуаа иҩагыланы изылшо. Иахьа уаха исызҳәаз еиԥш абри изҳәараны иҟоу сара урҭқәа срылалар сҭахӡам, агәабзиара сымам. Убри аҟынтә иаҳҳәап, уажәраанӡа ала-иала сышәхәа, абри еицәоу ала-иала иацәыԥхашьо. Аԥсуаа ражәа иалаӡам, еицәоу ажәа ыҟаӡам. Ала-иала ицәыԥхашьоит, уара сацәыԥхашьоит, мамоу. Уара сашьа гәакьа уакәзаргьы, уиашамзар, уиашам ҳәа уасҳәароуп саԥсуазар. Уара саԥсуара, уара уҵкы сеиҳауп, сашьа, сукәыхшоуп, абас иҟазароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Нас аԥсуара, значит, абри предметны алагалара. Уара предмет иалоугаларц азыҳәан ахаҭа удыруазароуп. Аԥсуара зегьы ҳдыруеит, ус ами? Иҳаздырӡом. Шәгәы иалымсын абраҟа ишәтәоу. Уара Шьалуа Денисович дуӡӡа диԥсымҭа азыҳәан. Аҩны дсыԥхьан сигеит, иԥҳәыс дысзасын телефон, снеигеит. Тәа иҳәан снаиртәеит, дышьҭоуп. Валери, узаазгаз уасҳәап, иҳәеит. Да, уареи сареи, иҳәеит, аетнографцәа, иара разҟынӡа ихааган, ус аҷкәын усҟан ихаагангьы иҳәон, аха ус дыҟан иара. Уара, иҳәеит, абри сызҿу зегьы уара иудыруеит, уара уԥхьахьеит, иҳәеит. Зегьы-зегьы аԥсуара иазкуп, иҳәеит. Аха аԥсуара закәи ҳәа иахьа усызҵаа, исыздырӡом, иҳәеит. Исыздырӡом, абри абраҟа, абри абриоуп сыззааҵәҟьаз, абри расҳәап ҳәа сааит, аха саԥхьаӡом. Ари мацара иакәӡам, аԥсуара ретнокультуратә феномен, значит, аԥсуаа ретнокультуратә феномен, аԥсуара акодексгьы саҿуп, ҩ-темак саҿуп. Аҩбагьы нас ианызҩлак ашьҭахь, аҵара аминистр аҟны иназгоит, иҭрыжьаадада. Нас ишәҭаху азыжәула, аха аԥсуара аҵара, ара хара сылзыӡырҩуан, иашоуп илҳәо, ари ақәыргылара ԥхашьароуп. Уара Аиапониаа ирымоуп бусидо ҳәа хәыҷык иеиԥшуп иара, аруаа иртәуп. Аха аԥсуа иеиԥшшәа иҟоуп иара. Адыгахьа ҳәа рымоуп адыгақәа, џьаргьы ирҵаӡом. Уаҟа Иапониаагьы дырҵаӡом. Дара рхымҩаԥгашьала, рлеишәала, рцәамҩала, рҟазшьала зегьы дырҵоит. Убри аҟынтәи абри ҩны иҳамазароуп ахаҭа. Еиҳарак изызку арҵаҩцәа роуп. Арҵаҩцәа ахәыҷқәа ишеилыркааша ажәақәа рыла ирарҳәароуп абри абриоуп ҳәа. Ес урок цыԥхьаӡа убри рҳәалароуп. Уара, абри атәара иагылара шаҭаху, аихаҵгылара, абри аиҳабра еиҵыбра, абри акраҭахума уара, абри аҩра аҭахума? Иашоуп, са изыҩуеит, аха избанзар, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Убыс еиԥш ҟалеит. Уажә са сыхҭагеи Шьалуа убыс иҳәеит. Валери, иҳәеит, са сшыҟоу убоит, иҳәеит. абри аԥсуара иазкны изигәеит, егьи статиа аҵыхәтәан статиак иҩит, убри заҵәык ауп аԥсуара ҳәа конкретно иазикыз абни астатиоуп. Уанӡа ани аетикет иазкны иҟоуп, егьи традиция обмена ыҟоуп, иҟоуп зегьы. Вопросы этнокультурной истории Абхазии ҳәа иҟоу, аха конкретно абри аԥсуара закәу ҳәа, абри асистемоуп иара аԥсуара, абри ижәдыруазаап, абри быжьба, иара ахаҭа субкультуроуп. Значит, субкультура акәу, иаха иара суперкультуроуп, быжь-субкультурак амоуп. Аха убарҭ абыжь-субкультурак абри аԥсуа сара соуп ҳәа злеиҳәаша зегь ыҟоуп. Абри аҟынӡа дмааит, уи аха имам, зегьы дырҿыншало ижәдыруеит, зегьы. Абри, иаҳҳәап, абри аетнографиа аҟны иҟоу азҵаарақәа зегьы дырҿын. Избанзар, иара ишьҭимхыр, даҽаӡәы ишьҭызхуа дыҟаӡамызт. Дырмит Гәлиа зегь шьҭимхуази? Убри акәын иаргьы дызҿыз. Исзысҳәо убриоуп. Зны иҳаҩыроуп. Уара хышықәса ҵуеит абри саҿижьҭеи. Уара 25 шықәса, 26 шықәса ҳауп сара сычмазаҩуп. Акы нҵәарак ҟалоит, ауасиаҭ сынижьит. Уара, иҳәеит, узаазгаз убриоуп, иҳәеит, сара, иҳәеит, исҭахны исзыҟамҵаз уара уалагарц сҭахуп ҳәа сиҳәеит. 25 шықәса ҵуеит, ишәасҳәеит, абас сымазаҩхеит. Хәыҷык сыцәхәаҭо саналага, напы сыркит. Аплан иалаҵан, государственный план. Абри иалаҵан саҿуп. Даҽа ҩышықәса сымоуп. Убранӡа сымԥсыкәан сеиқәхари, агәра шәсыргоит ишыҩуа. Нас абри иҟалаз ахҭыс инамаданы шәара, ауаажәларратә палата аҟны есымша иқәшәыргылоит абри актуалтәу азҵаарақәа. Убри аҟны абри шәахаҵгыланы ааԥхьарахь ҳашәҭаз иҭабуп ҳәа ахысҳәаар сҭахуп. Егьыс нас абри аԥсуара, нас сара акыр шықәса ашколқәа рҟны аус ахьызухьоу ала, аԥсуара амаҭәар мҩаԥысуан абыжьбатәи, аабатәи аклассқәа рҟны. Нас уи аԥсуара атема иарбан материалзаалакгьы, аҭоурыхуама, аԥсуа литератураҟны узхысзаалакгьы ицәырумгар ауӡом, нас, аԥышәа змамгьы, нас, аинститут иалгаз арҵаҩы, уи ҳашколқәа рҟны, нас, агхак-ԥхак ҟамлакәа иҟалом, аха уи иахьахымсуа ҳәа акагьы ыҟам. Егьи аганахьала, нас, сара пату ақәсҵоит абри шәара, убри ҳаԥсуара иалагалан абри ахҭыс иҟалаз убра иахьадышәҳәало. Араҟа исҳәар исҭаху убриоуп, сара сыҷкәын мацара изы акәӡам сцәажәарц зысҭаху. Ара хәҩык аахар ауеит, хәҩык. Адлеиба, Кәыҵниа, Џьениа, Џьапуа, егьи убыс нас ирацәаҩын ара иҳацу, иара убри иақәшәаз ыҟоуп. Сара исҭахын иақәыӡбар, абри аԥсуарами, ахаҵара, ашәыргәындара, аламыс, апату, ақьабз, убырҭ ракәын сара исҭахыз. Исҭахын, нас иақәыӡбазы абри ҳара ҳгәаҟуанаҵы Аԥсны жәлар ҳаздыруазгьы ҳзымдыруазгьы зегьы-зегьы иҳавагылеит. Зегьы анцәа иҳәон. Нас уи илахьынҵазар акәхарын, ус иҟалеит, аха ҳаԥсуара қьабз анаҳҳәа, убри иахьа иҟоу, араҟа иҟамгьы зегьы убри шәшадгылоу здыруеит, аха нас амассатә хархәагарақәа рҟны иаҳҳәап, нас ргәы иалсуазар исыздырам, нас ала иацәыԥхашьоит ҳәа анырҳәо, иагьиашоуп, исҳәарц исҭаху иансзымҳәо ыҟоуп, аха аԥсуа телехәаԥшраҟын исаҳар сҭахын, аԥсуаа рымҩаҟын ҳәа иҟоуп, аргама ҳәа интерес зҵаз ыҟан. Имаҷхума иахьуҳәаша? Еиҭа исҳәахуеит, Кәыҵниаа мамзаргьы, урҭ рзыҳәан исҳәом, Адлеиба ҷкәын убысҟан иҭахаз ақырҭуа аибашьраҟын далахәын, агәымшәаразы амедаль ианашьан. Нас убригьы ақырҭуа ихы дамгаӡакәа аԥсуа ихы дагеит. Абри иабарааӡеи абарҭ? Убри ашкол аҟноума, аҭаацәа рҟноума? Убри акәын шәызлацәажәоз. Сминауаҭыз исзыцәгьоуп ацәажәара. Нас, убри, нас, аԥсуара ианыԥшыр сҭахуп. ахаҵареи афырхаҵареи атрадициеи Инџьгьы имҩаԥиго, Енвер иԥа, убырҭ нас рцәажәарақәа рҟны, абарҭ зегьы иахьалоугалаша рацәоуп, убырҭ зегьы аԥсуароуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Убырҭ зегьы ацхыраара рыҭан, инаскьажәгап ҳәа абри ауп агәаанагарас исымоу. Сара еиҭа аԥсуара иаҵанакӡом, абыржә сара сшәылатәаны, абас сылахь еиқәҵаны ацәажәара, убригьы здыруеит ишахәҭам, аха нас убри бааи ҳәа иансашәҳәа, сахаҵгылеит. Хотела бы поговорить на тему той работы воспитательной, которую мы проводим уже на протяжении 32 лет. Сама я являюсь жительницей села Меркулы. Мы росли именно в то время, когда ценности жизни совершенно были другие, где ценилась прежде всего это любовь к родине, дружба, совесть, честь. И проводилась большая воспитательная работа, где основные направления это были именно массовое проведение культурных мероприятий. И самое главное, о чем я хотела бы сказать, может быть, я как бы тоже внесу такое, да, предложение, что хотелось бы, у нас в школе, в Меркулах я училась, проводились литературные вечера, и все, которые проводились мероприятия, они проводились библиотекой. Именно руководителем библиотеки, где они совместно со всеми учителями проводили такие мероприятия. И убирали мы двор, и приусадебные участки, и следили, и смотрели, и учителя это были отражением всех тех ценностей и гуманизма, которое должно было быть в учителе. Скажу со своей стороны. Мы на протяжении, я вот 22 года уже работаю в системе отдела образования, и у меня вообще психологическое образование. И когда я, светлая ему память, зашла к Хрипсу Родионовичу, он мне сказал о том, что я вам дам такое направление, которое будет воспитательное и идеологическое направление. И так как само слово «идеология» говорило о том, что мы должны делать, у меня в сознании и в моей памяти стали всплывать именно все герои, ребята, которые погибали, и братья, и соседи, и добровольцы, через которые прошла Восточная Абхазия. И когда совсем было нам тяжело, мы бегством спасались в Ткуарчал. И рядом со мной сидит Светлана Сарапионовна, мы с ней проводили очень много мероприятий именно патриотического характера, где мы привлекали большое количество детей, и на примере наших героев мы проводили такую работу. И само создание Музея боевой славы, оно было не случайным. И это была такая большая командная слаженная работа организаторов школ района, руководителей, директоров школ, и во главе этого всего стоял именно отдел образования. Заведующий отделом образования Тимур Дмитриевич вместе с Бесланом Владимировичем Бигвава поддержали все эти направления, и мы тогда решили, что нам обязательно нужен музей, и это было общее решение. У нас очень много ярких примеров, много ярких примеров именно мужества, героизма, патриотизма, чести, совести, которые имел наш народ и который стойко выстоял и выдержал. И на вот этих примерах можно каждый день воспитывать своих детей. И в системе именно образования. У нас 26 школ в районе, одна школа-интернат и детский сад. Сейчас проект, который прошел, это также вот пилотный проект. Проект называется «Во имя жизни. Восточный фронт». Проект это 9 месяцев. Это именно легло в основу создания музея боевой славы. Чем мы занимаемся? В этой системе, в этом проекте включены все 26 школ Района и школа-интернат, и в каждой школе создан актив. И в этот актив входят это учителя, дети, родители, ветераны, которые вместе участвуют в этой поисково-исследовательской работе. И можно годами преподавать этот аԥсуара, я прошу прощения, это вообще такое слово, которое часто нельзя произносить, и он как бы талисман и оберег должен храниться внутри нас. И если это нет в семье, если нет примеров, если ребёнок не будет этому следовать и подражать молча на примере рядом, который является зоной его ближайшего окружения, преподать этот предмет невозможно. Хотела бы я коротко сказать о Руслане Адлейба, который от несовместимых с жизнью, от ранений скончался и был также на этом плакане. Саҭамыз иахьысҳәо, схәыҷы иаби иареи иҩызцәан. Аибашьра анцозгьы они были вместе. И в момент вот этого тяжёлого ранения на Гумисте это произошло, когда они выносили раненых, в Руслана, Чика ҳәа иарҳәон, попала у него трассирующая пуля, которая сделала так, что все его годы послевоенные он жил в мучении. Когда у него попала трассирующая пуля в полость рта, язык ему спас покойный отец моего сына, моих детей. Ахра Джинджолия, 46 лет, его не стало. Но сегодня у Руслана растут двое сыновей. Они живут в Минске и в Москве. С большой любовью к родине. И мне семья попросила, чтобы, когда эти дети будут здесь, я прошу прощения, чтобы организовать с ними встречу, и они хотят жить здесь. Потому что отец, ему было 21 год, Руслану, когда он учился в Ростовской академии с отличием, единственный сын. Были каникулы летние, и он остался защищать независимость Родины. Вот такие яркие примеры аԥсуара у нас есть, и они рядом. Просто надо ежедневно и ежечасно обращать на это внимание. Фероновна, сара аҭамзара шәаԥхьа ишьҭасҵоит, иҭабуп шәасҳәарц сҭахуп, что вы вышли на работу, нашли в себе силы, чтобы показать пример поколению нашему подрастающему, стойкости тех матерей, Гуля Михайловна, перед вами низкий поклон, которые продолжают сегодня работать и трудиться на благо страны. Вот они, яркие примеры, которым мы должны следовать и жить. И вот они, тот предмет, который вы нам даёте каждый день. И то, что вы сегодня рядом сидите, для нас это большая честь, что вы нашли в себе силы. Мама моего отца моих детей, она заслуженный педагог, работала в школе-интернат, поработала год после того, как не стало сына, но она не смогла найти в себе силы пойти и очень об этом жалеет. Прошло уже 7 лет, но она делает сегодня всё для того, чтобы мы, когда выходим из дому, это единственный внук, внучка в доме и я, чтобы мы работали и примером служили для всех остальных. Иашоуп, нас, сара схаҭа абри аԥсраҿы сыҟан. Аԥсуара еилазго, ҳҵасқәа еилазго иҟалақәахьан ачарақәа рҟны ауаа нас ижәны иҿахысуа, ауаҩы дыбжьыԥсаауа, урҭ аҩыза рыцҳарақәа ҳара ҳҭоурых аҿы ирацәаӡаны иҟан, аха ауаҩы аԥсуа иҩнаҭаҟны, аԥсуа игәараҭаҟны аԥсра ыҟаны, ауаҩы, нас, зынӡагьы, нас, зегьы-зегьы аԥсуа жәла, аԥсуара ӷәӷәа ныҟәызгоз адлеиаа ргәараҭаҟны абас ауаҩы, аԥсуа ҷкәын, аԥсуа ҩнаҭа иааӡаз, дынцәыҵагыланы, ихатәы интересқәа рзыҳәа, ихы аԥара арҳаразы, аԥара арҳаран араҟа иҟаз, нас уи зегьы еилаҳкаауа усуп. Иара ус днеины ӷашақә димшьӡеит, димеихсӡеит. Ари араҟа ахатә мал арҳара азыҳәа дынцәыҵагыланы, ауаҩ ишьра анаҩсангьы ажәлар рыла ахысра, ари зегь раасҭа ицәаԥҽыгоу ҵасуп, қьабзуп, ҳара ҳҟны хҭысуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара схаҭа саншьа иакәын нас аҽны иржуаз аԥсраҟны, нас схәыҷқәа зегьы, сҭаацәа зегьы ҳаиманы ҳааит ашкол аҟны, нас урокқәа мҩаԥганы, сыҩны санааи, абраҟа ԥыҭрак ашьҭахь, нас абри аҩыза аԥсы данықәыргоз, инеихцәажәан данықәыргоз аамҭазы ҳәа абри иҟалаз сара иахьагьы схаҟны исзаамгаӡацит. Азныказ иҟалаз сзымдырӡеит. Џьара ахәыҷқәа нас, агәылацәа кагьык нас аԥсра абзара нас сзымдыруа, џьара ртҟәацга кагьык абомбочкақәа дырххало, дагьу џьара акы аҟаз џьысшьа, мамзар ари аҩыза схаҟны аагашьа мзар исымазма. Абри ҳаҷкәын, нас, Фероновна, саҭамыз идуӡӡаны, агәырҩа шәымоу, агәырҩа хьаа шәымоу, зегьы-зегьы шәыцеиҩаҳшоит, иаҳдыруеит. Аха дарбанзаалак анык уаҳа дақәымшәааит, аха избан дзыхҟьеи абри ан? Аӡәы илзымааӡаӡаз, аӡәы иҩнаҭа иамааӡаӡаз, абри аԥсуа раҳа уаҳа ҩныкагьы имбаӡацыз. Мамзаргьы ирҳәоит, нас, аԥсуара алагалара аҭахӡам, аԥсуара аҩнаҭаҟны ирҵароуп ҳәа. Нас аҩнаҭаҟны изырҵо димоузар, ҳаргьы ус ишцо ицалааит ҳәа ҳнагәыҵасны инҳажьыр, нас зынӡа ҳабакылсуа, 10, 15, 20 шықәса рышьҭахь ҳабакылсуа, ҳабананаго? Иашоуп, нас, сынтәа 125 шықәса зхыҵра, зиубилеи азгәаҳҭаран иҟоу Миха Лакрба иновеллақәа ирацәаӡаны, ҩнаҭацыԥхьаӡа изыҟами, убри азҵаара сара акырынтә ишьҭысххьеит. Ҳара абыржәы иҳамоуп аиубилеи, нас, ареспубликатә иубилеи аҟны ҳашьҭалеит, абри ашәҟәы иаҳзымԥшааӡеит. Избан, сара саныхәыҷыз, схы здыруа сааҟалазар, Миха Лакрба иҩымҭа «Аламыс» ашәҟәы шәынтә сеиҭаԥхьахьан. Убриаҟара исылаҵәан, убри почти вот ҿырҳәала издыруеит убарҭ ановеллақәа зегьы. Избан изаҳамами, ҩнаҭацыԥхьаӡа рыцҳарас иҳазыҟалеи? Изҭырмыжьуа шәынтә абри азҵаара ықәҳаргылахьеит. Иҭыжьӡам иахьагьы, 9 шықәса рзы иҭрыжьыз, абиблиотека аҟны цыракоуп иҳамоу рҳәаны ҳмоуӡеит, электронная почтала икьыԥхьны иҭыганы убыс дырҵара ҳаҿуп ахәыҷқәа. Уигьы гха дууп ҳәа сгәы иаанагоит, убас иҟақәоу ҳарҽеира акы-ҩба Миха Лакрба иновеллақәа ибзианы изҵаз ашкол аҿы 30 шықәса ҵуеит, нас аԥсуа бызшәеи алитературеи сҭиуеижьҭеи, сыжәла қырҭуоуп, аха схы инаршьапанынӡа гәыла-ԥсыла саԥсыуоуп. Аԥсуара, нас, исзыҳәа сықәԥаҩуп, есымша апатриотизм зегь раԥхьа исыргылоит, ԥсуак изыҳәа аӡәы кьынаак иҳәар, хықәха сажәлоит. Убас сааӡоуп аԥсуара аҟны. Аха абри Миха Лакрба иновелла иаԥхьахьоу асас Цыгә Ҳанашә ихәыҷы заҵә, иҷкәын заҵә изеиӷьцәа имаақәа аниҵахоз аамҭазы ҳәа, сҵәахы намыс умазар ҳәа иҩны данааи, абни ажәа дыхнахит, нас, иушьыда, дад ҳәа даниазҵаа, ижәдыруеит, ановелла зегьы шәаԥхьахьеит, сашәуоуп, иҳәеит, нас, Абазатәылантә иааз ауаҩы иакәын, сҽыжәлан сшыхәмаруаз сҽы дасит ҟамчыла, иҳәеит. Уи сара дсысыз иаҩызоуп, иҳәеит. Нас урҭ рҵасгьы пату ақәиҵеит, диҵәахит ауаҩы. Ԥыҭрак ашьҭахь иҷкәын асакаса данҵаны ишҭа дҭаргалеит. Уи иҟалазгьы иарҳәеит иҩызцәа. Дызшьыз иара дҵәахны аҭуан дықәыртәан диман. Аха убри иаԥсуа ламыс, иаԥсуа сасдкылара инамҭаӡеит убри аҩыза азин, днаганы, аа, сыҷкәын дызшьыз, дышәшьы ҳәа дримҭаӡеит. Аԥсыжра ашьҭахь ифатә-ижәтә иҭаны ддәықәиҵеит. Иаҳа ирманшәалан дызлацашаз ала, ари нас ара ашьоура аасҭа зегь раԥхьаӡа иргылеит, ичеиџьыка, иламыс, исасдкылара зегь раԥхьаӡа иргылеит. Нас иҳахьи иахьа аԥсраҟны ауаҩы аԥсуа ҩнаҭаҟны ҳнеины, ауаа рыҩны ҳаҩнахысны, сара иахьа абра дара Адлеиа, нас аԥсра ахьыҟалаз иҟазаргьы цәгьамызт ҳәа сгәы иаанагон, избанзар урҭгьы даара рхы иақәҵаны иҟоуп. Нас ауаҩы аԥсуа ҩнаҭаҟны, рыҩнаҭаҟны аԥсра ахьыҟаз рыԥсыгьы ҳаҭыр пату иқәрымҵаӡеит, адлеиаагьы рхы иақәҵаны иҟами, нас шәазхәыци, рыжәлантә аҟны инеины абас тәамбашақәа ауаа дрылахысны ауаҩы, ари даара иԥхашьароу усуп. Убарҭқәа ҟамларц азыҳәан акәхап, нас, ашколқәа рҟны иҳахәҭоуп, имҩаԥаҳгароуп. Сара сынтәа хаҭала шәсазҵаауазар, исымоуп хықәкыс, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, ҳашкол аҩныҵҟа агәыԥқәа хԥа-ԥшьба ԥҵаны, аԥсуара иазкны абри, ишԥа, иаба, иабыкәу ҳәа, нас, «Что, где, когда» еиԥш абас аԥсуа бызшәа, аԥсуа ҵасқәа ирызку рылагаланы, азҵаарақәа ргыланы, абри иаҳҳәап, аиҳабы дыҩналеит, аиҵбы иҟаиҵар акәу раԥхьа? Напы аԥхьа ииҭароума, мамзаргьы дихаҵгыланы аҟәардә иҭан иара дантәалак иара дтәароума, абас еиԥш азҵаарақәа ықәыргыланы, нас дара иҩатәаны аҭакқәа ҟаҵо, абас аиндаҭлара ҵас иҟасҵар сҭахуп. Избанзар, убри ахҭыс аҟны издыруада ҩыџьа-хҩык рхазыҳәа еиӷьу, ирыхәаша аԥсуара иазку ҵаск убраҟа иалыркаар, убригьы даара аԥхьа азыҳәа иҳаӡгәақәа ирҩызоуп. Убас зегьы иҟарҵалар, иахьа ҩыџьа-хҩык рхы иадырхәаргьы, издыруада ҳаԥхьаҟа иҵегьы ҳаԥсуара еиқәдырхо. Ажәа шәасыршьыр сҭахӡам, акызаҵәык абраҟа ҿырԥштәыс иаазгар исҭаху, Нестор Лакоба ҳаԥхьагылаҩ, ажәлар рҵеи, нас, ҳара ҳаҷнагә ҳәа изышьҭаз, ҳаԥсуа жәлар гәыкала бзиа ирбоз, аԥсуара азыҳәа, нас, аиқәырхаразы игылаз Нестор Лакоба, ижәдыруеит зегьы, Бериа иҩны днаганы, еизарак аҟынтә иҩныҟа дганы, сасыс дидкыланы, ичеиџьыка хәшәы ркны иҿаҵаны данишьыз, ари нас ажәлар зегьы, аԥсуа жәлар зегьы игәхьааргеит, ихьааргеит, аԥхьа нас ус игәы аанкылан дыԥсит ҳәа иҳәеит, аха ашьҭахьы нас дыҵхны изыруз уи ахҭысқәа зегьы ижәдыруеит, исалалаӡом. Аха аԥсуа быргцәа, нас, ирҳәо саҳахьеит, ҩымҭақәа рҟынгьы иоуп, аԥсуа быргцәа зегь раасҭа игәныргоз, иара Нестор Лакоба дахьырцәыӡыз, ҳәарас иаҭаху, уигьы дыгәныргон. Игәныргон зегьы аԥсуаа абас ахьырзыруз, аха зегь раасҭа игәныргоз изахьӡуи? Ҳаздынхалоз усцәада, иахьеи уаха ҳаҩны иааҳгоз усцәада, ачеиџьыка хәшәы ркны ауаҩы иҿазҵаз арҭ уааума ҳәа абри акәын иџьаршьоз абыргцәа. Нас, ҳара ҳазҿу иахьа, ақырҭуагьы дабаҳҭаху, аҽаӡәгьы дабаҳҭаху, ҳаԥсрақәа рҟны ҳаҷкәынцәа, ҳажәлар, ҳабыргцәа зегьы-зегьы ахьгылоу аҟәҟәаҳәа ҳрылахысны, ҳхатә қьаф азыҳәа, ҳхатә мал азыҳәа ауаа ҳшьуа ҳалагазар, ари нахыс ҳахьынӡанеиуа ҳәа акагьы сыздыруам, аха уи нас иахьа ақәыӡбара ахьыҟашәҵаз ҳа зегьы-зегьы сгәы иаанагоит, абри ҳақәыӡбарц, абри дасу шәгәаанагара ҳәаны, уаҳа иҟамларц азыҳәа, Светлана Ферон-иԥҳа, шәара шәгәаҵӷаҿ жәоуп, шәара ишәылгеит закәызеи аҷкәын хазына ишьны икарыжьыз, аха иҟамлаат уаҳа, абри аҩыза ҟамларц азыҳәа шәааи зегь ҳабжьы ҳаргап, ҳақәӡбап. Аԥсуара аҟны, нас, ишаҳҳәоз еиԥш, иԥхьан аиҳабы иӡба анормақәа абас иамоу адекларациақәа рнаҩсан, ашьоура азҵаарагьы иаман иара ахатәы аԥҟарақәа. Ашьоура, нас, уи аԥсуа идунеихәаԥшышьаҿы ус иаалырҟьан, ажәлар ахьгылоу дрылахысынгьы иҟаиҵаӡомызт. Ашьоура анакәха, ауаҩы дшыцәаз ишьра азин имаӡамызт, мамзаргьы ауаҩы крышифоз ашьра азин имаӡамызт, мамзаргьы ажәлар дахьеилагылаз, ауаажәлар рацәа ахьеилагылаз аҟны иабџьар ааҭыганы аҟәҟәаҳәа уи днаихсны дишьуа, ус еиԥш ашьоура аҟны иазгәаҭаӡамызт. Мамзаргьы иара иҭагылаз, ичеиџьҭагылазаашьа ршәарҭара ианҭагылаз, бжьарда данеибыҭаз аамҭазы, мамзаргьы иԥсы анишьоз аамҭазы, убысҟангьы уи ашьа зуеит ҳәаны ахысра ҟаҵаны, убыс, убри ала шьоуроуп ҳәа иԥхьаӡаӡамызт. Араҵәҟьа иҟалаз ахҭыс аҟны зегьы ишаҳбо еиԥш, акриминалтә елементқәа роуп еиҳараӡак изыхҟьаз. Ари ахҭыс, нас, абарҭ аҷкәынцәа, ишыжәдыруа еиԥш, Адлеиба аҷкәыни Кәыҵниа аҷкәыни, хықәкыла абарҭ рышьразы иазкӡамызт. Аха иара изызкыз криминалтә усуп, ҳәарас иаҭахуи, аха иҟазҵозгьы даԥсыуамзи, еиҿызкаазгьы даԥсыуамзи, аԥсуара ҳәа акрыҟан иҟазҭгьы, саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо ауаҩы ажәлар аҿын, аԥсраҿын дхысны, абас еиԥш ахымҩаԥгашьа бааԥс аазырԥшыз абри, са сгәаанагарала, ажәытәан акәзар, абас еиԥш аҭагылазаашьа аныҟалалак, иԥхьырҟәҟәаахон, мамзаргьы ҭакԥхықәрак дақәдыршәон. Ари иахьатәи иалоуҳәозеи, ҳаб, азакәан, уи даҽа зҵаароуп, азакәан иара атәы ҟанаҵон. Аха иҟан иара ахатә аморалтә кодексқәа. Уи аԥнага дақәдыршәар ауан, иаҳҳәап, 5 шықәса ақыҭа далырцозма, ажәлар дрыладыргылаӡомызт, мамзаргьы даҽа зегьы аметодқәа рацәаны иҟан. Изхысҳәаауа, абри нас ашьоура атема, иара ахаҭа имҩаԥысыз аԥсуареи иареи аимадара ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Иара иҟазҵазгьы криминалтә елементуп, изырҟаҵазгьы криминалтә елементуп, аха ари ас ианбанӡа? Ушьҭан шәызлацәажәо зегьы-зегьы даараӡа исгәаԥхоит, сгәаанагарала, нас абас аинститутқәа ԥҵаны, аԥсуарақәа апропагандақәа рылагаланы, аминистерствақәа рыҩныҵҟа, ашколқәа рҿы апрограммақәа алагаланы аԥсуарақәа дырҵо, уи даараӡа ибзиоуп, аеффект бзиа иоуа Анцәа иҟаиҵат, аха уи мацарагьы иахәаӡом ҳәа сгәы иаанагоит, ауаҩы ихала ихгьы иааӡозароуп, аҭаацәа аҟынтә, аҭаацәа институтуп, уи зегь раԥхьаӡа иргылан аԥсуара, зегь реиҳаӡа иаҳа иҭәны иахьҭоу уброуп, убрантәи ихьысҳаханы иандәықәлалак, нас иуадаҩхоит. Иуадаҩуп абри азҵаара алацәажәара хәыҷык, аха са сгәаанагарала, аԥсуа даԥсуоуп ҳәа ихы аниԥхьаӡа, даԥсуан Анцәа даниша, убриак, ажәлар рҟны убри ишыҟаҵатәым ахымҩаԥгашьа абас ирбааԥсны ишаҭахым, убриак ма ихы иааӡароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Светлана Ферон-иԥҳа, аиаша шәасҳәоит, иуадаҩуп шәганаҿ атәара, иахьа шәылаҭаԥшра, избанзар, ииашаны иазгәашәҭеит абра зегьы, иарбан иҽеим, ихәынгоу, ииашам ахымҩаԥгашьа аазырԥшыз ауаҩы сыԥсуп ҳәа ихы аниԥхьаӡа, ари иаразнак ус дызҳаны дҟамлаӡеит, ашкол аԥсҭазаара дахысит, аҭаацәара драаӡеит. Убри азын абри иарбан иҽеим хҭысзаалак зегьы ҳазегьы ҳхароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ииашаҵәҟьаны. Ижәдыруазар сҭахуп, абри егьа ус ҳабжьы ҭыганы џьара ҳабжьы шәмаҳазаргьы, Гаграа зегьы даара абри ахҭыс ргәы иалсит, хыҩра арҭеит, ишҽеим уи еилкаауп. Иазгәасҭар сҭахуп, уажә сара хаҭала аԥсуа школ анапхгаҩык лаҳасабала, аԥсуа школ сшахәаԥшуа, аԥсуа ҭаацәарақәа рхәышҭаара ҳәа зуҳәаша акы акәноуп. Иазгәасҭар сҭахуп, даара акыр аҵанакуеит аԥсуа школ иҭоу ахәыҷқәеи, аҭаацәеи, арҵаҩцәеи реимадара, ртандем. Абри ихымԥадатәны ирӷәӷәатәуп ҳәа убас иазысыԥхьаӡоит. Аҭаацәеи ҳареи ҳалҳаршароуп ҳхәыҷқәа ԥсуаҵас рааӡара. Ауаҩы иааӡара шьаҭас уасхырс иамоу иаҳдыруеит зегьы, ари ахәыҷратә шықәсқәа роуп. Ахәыҷратә шықәсқәа ахьымҩаԥысуа ашкол аҿоуп. Аха иаҳхаҳмыршҭроуп, даара акыр аҵанакуеит аҭаацәаратә педагогика. Аҭаацәаратә педагогика ҳәа ари ахаҵгылара маиур, ахьысҳара ҟалоит. Абри ашкол аҿы ахәыҷы иоуа ааӡареи аҭаацәаратә педагогикеи хәыҷык ахьысҳареи ирыхҟьозар ҟалап убас иҽеимкәаны имҩаԥысуа ахҭысқәа. Араҟа иумҳәар залшом, ҳара аԥсуара ҳалацәажәеит ара, аха сара, нас, рҵаҩык лаҳасабала ара исымҳәар залшаӡом, иахьа аԥсуа хәыҷқәа аԥсуа бызшәа иалхәданы рааӡара, абригьы хәыҷык ус иара иатәуп, аамҭа иатәуп ҳәа ҳахәаԥшуеит, убригьы хәыҷык иаанкылатәуп. Азҿлымҳара аҭатәуп ҳхатәы ҿырԥштәыла. Абра аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ирҳәеит, ҳхатәы ҿырԥштәыла аҿар ирымаҳдароуп ҳаԥсуа ҵас, ҳқьабз. Ажәакала иуҳәозар, ҳмилаҭтә идеологиа. Амилаҭтә идеологиа агәканагӡаразы иҟаҵатәузеи ҳәа, абра нас, Дона Таҷ-иԥҳа абас ааԥхьара баҳҭоит ҳанылҳәа, сара абра уаҩы имаҳац уажәы исҳәо, аха иара усгьы разҟны исыԥхьаӡеит абра итәоу шәзыӡырҩра. Исҳәар сҭахуп, акыр сазхәыцуан, сара убас схаҿы иааит абри ҳџьынџьуаа рхаҭарнак иажәақәа. Сара сымбылуазар, уара умбылуазар, ҳара ҳамбылуазар, нас изырлашозеи аҵх лашьца ҳәа? Ари азҵаара аҭак аҟаҵаразы ҳазхьаԥшроуп хыхь изысҳәаз ҳмилаҭ хдырра. Жәаҳәарада, ари азҵаара аҭак ҟазҵахьоу сыԥсуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, аԥсуара згәы зыбылуа ауаа рацәаҩны аҭак ҟарҵахьеит, иалацәажәахьеит Аԥсны ахи аҵыхәеи. Ҳара, сара нас ашкол ада аҵара ҟәшагьы Гагра садҳәалоуп, акырынтә адепутатцәа рганахьалоума, аҵара ҟәша ихацдыркыз аусмҩаԥгатәқәа рганахьалоума, ирацәаны имҩаԥысхьеит аиҿцәажәарақәа аԥсуара азҵаара аганахьала. Иҟан убас изҳәоз, нас ҳцо-ҳаауа абри, нас ҳазхалацәажәо абри аҟара, уи ииашоуп, ажәа аҟынтә аус ахь аисра аҭахуижьҭеи акрааҵуеит еиуеиԥшым азҵаарақәа рҿы. Аха зегь акоуп, сара агәра ганы сыҟоуп, абри аиҿцәажәарақәа алҵшәа бзиа аадырԥшуеит. Абра исҳәеит, жәаҳәарада, абри азҵаара ҳџьынџьуаа рхаҭарнак иқәиргылаз аҭак ҟазҵахьоу рацәоуп ҳәа, аха сара сгәаанагарала, урҭ зегьы еиҭызкыло ҭакуп Никәала Ҳашыг иажәа лаԥшаахқәа. Ҳажәлар рҭоурых, традициа иахылҿиаауа аидеологиа иахьатәи ҳҳәынҭқарра шьаҭас ианыҟаҳҵа, ҳазҭоу аӷба аԥсҟы махәҿа ӷәӷәала иаҳкит ауп иаанаго. Абри ауп амилаҭ аидеиагьы зырҿиуа, ҳаԥсуарагьы еиқәзырхо. Ҳара иаҳуалԥшьоуп аԥсуа ҳәынҭқарра иаԥсуа ҳәынҭқарраны, аԥсуара хаҿра аманы, ԥсуа ламысла еибыҭаны аҟаҵара. Сара исҭахӡам ҳгәы каҳажьыр, агәра ганы сыҟоуп, абри ихааӡа иҟоу ажәа нхалоит ауаҩытәыҩса игәаҿы ҳәа ззырҳәо еиԥш, сара исҭахуп абри сажәа хсыркәшар, гәыӷрала иҭәу ажәақәа рыла. Сара исҭахуп ҳауаажәлар зегьы гәыкала ирзеиӷьасшьар, Аԥсны аԥеиԥш иадҳәалоу ргәыӷрақәа нагӡахарц. Аӡәгьы хшыҩ исырҵом сааирагьы шыҟалаз, абра Џьулиета аԥхьара анлырҭа, сцарыма, сымцарыма, иԥшӡама, лҳәеит, дхәыцит, иқәылҵеит, иқәылхит даара, нас рҩыза дсыҳәеит, ԥсыцаала убра ишакәым схы збар ҳәа сшәоит ҳәа, нас агәырҩа иамоу, убри ус ауп абра сааирагь шыҟалаз, нас Катиагьы дысасит, аха. Ну, иҭабуп абри азҵаара ахьцәырыжәгаз, шәахьалацәажәо, уи апалата есқьаангьы ажәлар зыргәаҟуа азҵаарақәа цәырыжәгоит, ари аҿар рааӡарагьы иазкуп. Иаша сҳәап, аформат ҭбааны иҟазаап, сара сгәы ишаанагоз акәымкәа, иҵегьы иҵаулан, даара исгәаԥхеит профессионалцәа шәықәгылара, аҿар шәааӡоит шәара шәаҟара. Сара уиаҟара сыздырӡом. Аӡәы ахшыҩ исырҵаргьы сҭахым. Ахҭыс иҟалаз, аиашазы, убри маҷк сҳәоит, сазхәыцыргьы сҭахым, схаан иаазгар сҭахым, иара ҳҭаацәарақәа рҟынгьы убри ҳалацәажәар ҳҭахӡам, избанзар убри аҟара игәыҭшьаагаз ахҭыс ҟалеит. Уи азыҳәан азинхьчаратә система аус ауеит, уи еилдыргап, изхароу дырҳәап, изхарам дырҳәап, аха акы 100%-к иаҳдыруа, дара ахара зауз, зыԥсҭазаара зыԥсахыз акгьы рхараӡамкәа иҟалаз усуп, ижәдыруа уи ауп. Егьи азинтә система ирҳәап, аха абри азҵаара, изыҟалои абарҭ рҩызцәа ахҭысқәа ҳәа? Абри ауаҩы азакәан зеилеигои, ашьауӷатә ахь дызцои, ихы зирхои ҳәа, уи иҟоуп анаука убри иазку. Убри анаука аусзуҩцәагьы аҭак иахьа иарымҭаӡац. Абас изыҟалои? Изыҟалои, ҭаацәак аҟны еицырааӡеит, аӡәы абас дҟалеит, даҽаӡәы даҽа абас дҟалеит. Ашкол аҟны аҷҷаҳәа аҵара рҵон, нас абри аҩыза алҵит ҳәа. Уи азыҳәан дарбан нану изҭаху лыхшара дҽеимхар? Аӡәгьы иҭахӡам, зегьы ишрылшо ирааӡоит, ан, аб. Аӡәы алаӷырӡ рзааигаат сыҷкәын ҳәа аӡәгьы игәы иаанагом. Дарбан рҵаҩу изҭаху роушьҭымҭа дҽеимхар? Абра Хана Гәымба лоуп ҳәа соуп ишзысҳәаз, аԥсуара ҳәа именно убри ахьӡҵан амаҭәар аҟамзаргьы, аҵара андырҵо, саргьы маҷк снапы алакуп, ауниверситет аҟны алекциақәа срыԥхьоит. Уи зегьы рхаан инаргоит, убыс иахәҭам, абанс иахәҭам ҳәа. Акызаҵәык исҭаху абри аӡәык-ҩыџьак абри аҩыза амҽеирақәа ҟазҵо рыла аҿар зегьы ҳрызхәыцыр сҭахӡам. Убри ала аԥсуарагьы бжьаҳхит, иҟаӡам, иқәҳхит ҳәа ҳҳәаргьы сҭахӡам. Урҭ изыхәҭоу иақәшәап, урҭ амҩа, нас, амҩа иныҵит. Ус зынӡа, урысцәа ирҳәоит еиԥш, не всё потеряно. Аԥсуара ыҟоуп, аҿар бзиаӡа ыҟоуп. Иҭабуп абри азҵаара шәахьалацәажәаз, издыруада абри шәахьцәажәаз маҷк ан, нас ишԥашәасҳәари, лгәы маҷк иҟашәҵазар, уажәшьҭа лгәы ҟазҵо, лылаӷырӡ маҷк агшәырхазар иҭабуп. Шәара зегьы ишәзеиӷьасшьоит абзиара. Абри аҩыза азҵаара гәыҭшьаагақәа уаҳа алацәажәара ҳақәымшәо Аԥсны аҿар дара-дара еибашьуа абри аҩыза аҭагылазаашьа Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа ишьҭаху атемеи аԥсуара иҵауланы иаҳзырҵоз шәҟәыла, быхьшәыла, Никәала Ҳашыг иахьа иԥсы ҭаз 94 шықәса ихыҵуан, машәыршәа иҟамлазар ҟалап. Ианакәзаалакгьы аҭаацәа рҟын аԥсуара атема шьҭыхны уара ухаҭа уҿырԥшыганы абри ацәашьы шбылуа еиԥш лашараны аԥсуара рзыҳәа уҟамзар, уара иухшазгьы ус иҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит, убри азыҳәа нхыҵ-аахыҵ иахьакәзаалакгьы абни аԥсуара ҽырԥшӡагас акәымкәа, еиқәырхагас иҳамазар, даараӡа ихәарҭахоит. Уажәы ашкол ахь иҳархоит, ашкол иахароуп, ҽакы иахароуп, аԥсуара еимаҳкуеит. Мышқәак раԥхьа Гәдоуҭа ақалақь аҟынтәи ҩыџьа аҷкәынцәа аԥсуа институт аҟны инеит. Ашкол имҩаԥнаго ианаҩсны, абра ақалақь аҟын аԥсуа институт аҟынтәи шәнеины аԥсуара шәаԥхьалар ҳҭахуп ҳәа. Ҳаицәажәеит. Ҳаицәажәеит мчыбжьык ахь, мызк ахь ҩынтә-хынтә иадамхаргьы, ашкол хәыҷқәа, ашкол аамҭа ҳаԥырхагамхакәа, асабша, амшыша, ҳхы ҳақәиҭны. Сара снеины лекциак саԥхьан сцо ҳәа акәымкәа, аимадара аҟны ахәыҷқәеи рызҵаарақәеи аҵарауааи еицәажәаны. Абни ахәыҷы игәы иҵхо, иара еиликаарц ииҭаху, ус акәӡам, азҵаара шықәыргылатәу ҳәа акәымкәа, ахәыҷы дхәыҷуп, иара аинтерес ахьимоу, дахьазҵаауа иҭабуп ҳәа иаҳәатәуп. Уи убыс еиԥш аиԥыларақәа, ус еиԥш сгәы иаанагоит, егьырҭ рҟынгьы ҟалап ҳәа, ари ашкол иҳаднаҵо акәӡам, ари дара аҿар рхаҭа ирҭахны, уара абри ҳашәҳәа, абри ҳшәырҵа, абри еилаҳкаауазт ҳәа агәаҳәара ахьаадырԥшыз сгәы иахәеит уамакала. Даҽа ганкахьала уажә иахьа ҳазлацәажәо ус аҟын, аиашаз угәы ухьуеит, абас еиԥш ҳаԥсуаа ҳҟны иҟамлароуп. Акырӡа ҳаиҵахоит, шьоукы ааӡара иаҿуп, шьоукы ажәҩан иаҵаԥшӡакәа рхы-рыхшара абри аԥсуара иалацәажәоит, убри рзын ԥсҭазаароуп. Даҽа шьоукы наркотик рҳәеит, ҽакы рҳәеит, амал-ашьал, аҽырбара излаҟам ала шьоукы ирыхцәажәар рҭахуп. Ус ҳа ҳазҿиаӡом, ԥхьаҟа ҳазцаӡом, ҳаԥсуара ҳәа иаҳҳәо ҽырбагахоит, ани иааԥшуагьы иаҳҳәоны иаҳзыҟамҵо рбо. Дарбанзаалакгьы ауаҩы иара ихаҭа ихатә ԥсҭазаара ҿырԥшыган иҟаиҵароуп. Ихаҭа еиликаауазароуп ҳәаақәас иҟоу. Сара исуалуп, сара исықәнагоуп, са сеиҟасымҵар иҟазҵода ҳәа. Уи ашьара аҟынтәи, аҭаацәа рҟынтәи ус иҟазароуп, лассы-лассы аиқәшәарақәа бзиоуп, имыцхәӡам, уи имаҭәарзаат, имаҭәарымзаат ҳәа ашкол аҟны иаҳҳәо имаҭәарзаат. Ҳарҿыхоит, иаҳзымдыруагь ҳаҵанаҳәоит. Урҭ ахәыҷқәа ракәым, адуцәа рхаҭақәагьы шьоукы-шьоук инагӡаны ирзымдыруазаргьы, саҭашәымҵан, са схазоуп изысҳәо. Иаҳзымдыруазаргьы, даҽа ҟәышк дантәоу, ииҳәо ҿырԥштә иааиго ала уааӡоит, ҽынкыларак унаҭоит. Иаблыз зегьы, сара хаҭала уаҩык иаҳасабала даҽазныкгьы сшәыдышшылоит. Иҩбахаз, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Абри иҟалаз арыцҳара, азхәыцра, аԥсуаҵас ашьоура иамоуп иеиуеиԥшым, иҵаулоу ахәыцра, адырра, уи шыҟарҵо, уи шымҩаԥырго, ԥҟара змам адунеи аҿы иҟаӡам. Аԥсабара ԥҟара амоуп, ауаҩра ԥҟара амоуп, азакәан, егьи адунеи иарҿиаз егьырҭ аҵасқәа зегьы-зегьы аԥҟара иқәныҟәоит. Аха ари арыцҳара ари ԥҟара амаӡам. Џьаргьы акгьы иақәшәаӡом. ахдыррала аилкаара уадаҩуп. Хымԥада, шәара азҵаара иқәшәыргылаз, ишықәшәыргылаз, абас еиԥш иҟаз зыҟалара алшозеи, изхылҿиааи? Зынӡаск уаҳа рыԥсҭазаараҿы акы рымбаӡеи, акы рмаҳаӡеи, акы ркьымсӡеи? Абри, хымԥада, абас азнеишьа ари иҵаулоу дырроуп, абри амҩа иҟалап, хәыҷык иҵегь ҳхы ҳазхәыцуа ҳалагар. Убри изыҳәан даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Абри аҵарауаҩ Абигәаа ииҳәаз шәаҳҳәон, сара хымԥада сақәшаҳаҭӡам. Ҳцо ҳаауа 40 шықәса ҳрықәуп, иаҭаху иҭахыми ҳәа еимаҳкуеит. Еимаҳкуа закәи, ари ашықәсқәа ирылагӡаны агәнаҳа, арыцҳара, ацәыӡра, еицәоу аасҭа еицәоу амҩа ҳануп. Иагьы ишьақәгылаӡамкәан, иҭҵаамкәан, иҩымкәан иҟазаргьы, иахьцалак аӡәы ихәарцгьы убри амҩаԥгара аҭахын, уи алагалан, иаалаган иаԥырхит. Аԥыхра мариоуп, алагароуп иуадаҩу. Сара ара иҳәон, Шьалуа Денис-иԥа игәаанагара ааигон. Сара уаха уаҵәы абарҭ амшқәа даҽазныкгьы ицсырбоит, измаҳац ицрасаҳауеит Шьалуа Денис-иԥа иҿцәажәара. Анцәа ду илԥхала иҟоуп арҿиамҭақәа. Раԥхьа иргыланы Шьалуа Денис-иԥа иаԥиҵаз, нас егьырҭ зегьы. Арҵаҩцәа, аус здыруаша аԥсуа литератураҿы ажәабжьқәа ыҟоуп, анҵамҭа, ароманқәа, аповестқәа ыҟоуп. Убырҭ зегьы рхы иархәаны, сгәы иаанагоит, нас аҵара аминистр иахьгьы, аҵарадырратә институтқәа рахь ҳажәалагалақәа ҳшьҭып ҳәа, иаҭахызар ҟалап иҷыдоу гәыԥк аԥҵара, иҟоу алитература ахҳәаа азыҟаҵаны, маҭәарк ҳасабла изқәныҟәаша ԥҟарақәак рыҟаҵара. Сара хаҭала 14 шықәса рзы, шықәсыбжак иԥсҭазаара алҵра шагыз Никәала иҩымҭақәа ирылхны арҵагатә хархәага ҳасабла иҩны аҵара аминистр иҿы инижьит. 14 шықәса раахижьҭеи убри ишьҭоуп. Иаҳҭахуп, иаҳҭахым, иаҳгәаԥхоит, иаҳгәамԥхоит ҳәагьы ахрымҳәаацт. Абри ауп, нас, ҳара ҳрыцҳарақәа маҷ-маҷла изхылҿиаауа. Аҳәынҭқарра азхаҵара, аҳәынҭқарра аԥаҳҵоит ҳәа аҳәара аҳәынҭқарра ҟанаҵаӡом. Абри еиҭа уахь схынҳәуеит, Шьалуа Денис-иԥа 85 шықәса рзы ус иҳәеит. Ус еиԥш иҟалар ҟалоит аамҭа ҳакәша-мыкәша зегьы ҳаилыркаан ҳазхарҵарц. Аха аҳәынҭқарра ҟазҵо ауаа роуп, ауаа ааӡамзар, иазыҟаҵамзар. Аҳәынҭқар иамоу амахәҭақәа зегь ныҟәызгаша азыҟаҵан иҳамамзар, излашьақәгылои аҳәынҭқарра ҳәа. Ари 85 шықәса иҳәеит, иахьа иаҳнымԥшӡои, есыҽны иҳахьу ҳара иҟаҳамҵо, ҳазхьымӡо. Хымԥада, са сақәшаҳаҭуп, шәыгак ала, еиқәаҵәоу ашәыгала акгьы ушәыр ҟалаӡом. Абри аԥштәқәа зегьы аԥсҭазаараҿы иҟоу, убырҭ зегьы ҳара ҳаԥсҭазаараҿгьы иҟоуп. Иԥшӡоу, иаҳараку, ахьӡ змоу, урҭ зегьы ыҟоуп, аха егьырҭ агәамсамра, арыцҳарақәа зцугьы ҳацуп. Аха абри иҳахьу аилыргара, ииашаны ахәшьара аҭара абри аҿы хәыҷык ҳаԥсыҽуп. Арыцҳара иҟало ҳаиааиуеит, жәлантәылала ҳаицлабны урҭ рыхьчара ҳаламгакәан, ииашоу ахәшьара анаҳҭалак. Убри ииашоу ахәшьара анҳаҳауа, убысҟан иҵегь ҳаибааӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩс иҟоуп иахьа уажәраанӡа иҟоу ашколтә ҵарадырраҿы ухы иаурхәаша. Абра быжь фильмк 18 шықәса раԥхьа иҭыхын Миха Лакрба иновеллақәа рыла. Убраҟа убарҭ асиужетқәа иҟоурҵарц иҟамло, абри ашьоура иадҳәалоу зегьы киносахьақәагьы ыҟоуп, ашәҟәы аԥхьара рылымшозаргьы, ирбашагьы ыҟоуп. Урҭ аҵара асистемаҿы ухы иаурхәарц шыҟоу ыҟоуп. Убри аҟынтәи Ҳазегь ҳажәа еибыҭаны иҳамоу маҷзаргьы, иҳамоу иашаны ҳхы иаҳархәар, лҵшәа хәыҷык ҳаур ҟалоит. Ихымԥада, ани аԥсшәа змаҳауа, аихаҵгылара ажәа, абри аԥсуа ажәа рҵакқәа ззеилымкаауа ауаҩы, хымԥада, аԥсуара илаҵара уи хәыҷык ихьанҭоуп. Сара лассы-лассы исҳәоит, ауаҩы дгыланы данныҳәо, ҳара ҳаԥсабареи ҳашьхақәеи ҳара ҳбызшәоуп ирныруа. Аҵарауаҩ дук илҳәахьеит, Фазиль Искандери Маркеси еибаздырӡомызт, аха аамҭак азы аӡәы Сандро Чегематәи иҭоурых иҩуан, егьи «Сто лет одиночества», ҩымҭа дуӡӡак адунеи аҿы аԥырҵеит иеиԥшны. Изхылҿиаауаз ҳәа илԥхьаӡоз, шәахьынхои, Фазиль дахьынхози, Маркес дахьынхози, аԥсабара аԥштәқәа, амшыни агеи ашьхеи реизыҟазаашьа, абри иарҿиоит ауаҩы идунеихәаԥшышьа. Убри аҟынтәи ҳара ҳбызшәа абжьы иацуи, ҳанбанқәа шаҟа ыҟои, ҳара ҳаԥсадареи, ҳашьхақәеи, урҭ раҳарак, арҭ зегьы еидҳәалоуп. Рхы иақәныҳәар рҭахуп урыс жәла бызшәала иныҳәо. Абызшәагьы аԥсабарагьы аиҿагылара ҟалоит. Абригьы аԥсуаа азхәыцроуп. Ҳара ҳбызшәа анҳцәыӡу, иаҳцәыӡу хымԥада даара ирацәоуп. Саҭашәымҵарц ажәа еиҵысхыр сҭахым, иҟоу ахәыҷы абри ашә анхырхуа еиԥш еизыркәкәаны, ахархәара аҵарадырраҿы иҭахуп. Иахьӡи анаҩс аусӡбараҿгьы иҭахуп. Аусӡбара ҟазҵо ракәымкәан, ауаажәларратә усӡбараҿы ахархәара аҭахуп. Абарҭ анеицылалак ауп ахәшьара иашаны иоуа. Акәымзар, са дысхьчеит ҳәа ауаҩы ихшара аҩныҟа даниго, агәнаҳара шигогьы убригьы дазхәыцроуп. Абри агәнаҳареи ахьӡи аиашареи уи аӡәгьы адунеиаҿ дазымиааиӡацт. Саҭамыз, даҽазныкгьы абри шәхьаа аиааиразы амчқәа ирхадароуп. Абри иашаны ахәшьара аҭареи, уи ҟамларц азыҳәан ааӡара иашаны амҩа иқәҵареи, абри азнеишьа амацара шәара шәыҵаулароуп иаҳәо, убригьы ҳара иҳахәо анаҩстәи апроблемақәа рыӡбараҿ иахәо Анцәа иҟаиҵаат, иҭабуп, саҭамыз. Иван Ҭарба Аԥсны иазкны жәеинраалак имоуп, убри аҵыхәтәантәи ацәаҳәоу акуплет убыс иҳәоит: «Сан сыԥсадгьыл, схашҭуазар, алашара сумырбан, уан узааӡаз дуҭахымзар, иузылҭахузеи даҽаӡәан». Абызшәа ҳалагоит, сара абри Валерик дшааз акәын исҳәарц шысҭахыз, са стәала есқьаангьы сахьынҳалан. Ус сҳәар сҭахын, исгәалашәоит, Валерик иқәгылара аан, ари зегьы лкажьны абри абызшәа шьҭа убрахь ақыҭақәа рахь ҳрышьҭалароуп ҳәа. Ақыҭа иахьа ҳалахәмарит, ақыҭа ааӡам уи. Ақыҭа ахи иареи еизныжьуп. Абызшәа ҳәа ишьҭаҳхызгьы зегьы, уи зегьы акгьы аанагаӡом. Зынӡа иқәыԥшыз ирҭаху ҟарҵа иалагеит. Аместное самоуправление ҳәа аизарагьы мҩаԥаагоит. Иахьа идысҳәало саҭашәымҵан, сажәа ахьсырацәоу, аха уагьы иаанамго ахәыҷқәа, акгьы зымдыруа ақыҭа ҳаниоу, аԥшәни убра шәнапаҵаҩ ҳәа рарҳәоит, ирҭаху ҟарҵо, убри аҟынӡа ҳнеины ҳаҟоуп иахьа. Егьирахь аԥсуа бызшәа. Аԥсуа бызшәа абра Руслан иҳәеит, са исеишьҭрақәлар, иара ибызшәа зхылҵыз ани ашьха ӡыхьи ашьха каԥкаԥи амшын ацәқәырԥеи, абарҭ роуп уара иара абызшәагьы зхылҵыз. Адунеи ҳазқәу зегьы ҳара аԥсуаа, амала иахьатәи аԥсуаа ҳракәӡам сызҿу. Абри аԥыхьа ииашаҵәҟьан милаҭк реиԥш ҳаӷәӷәаны ҳанаҟаз, аӡә шәҩык аниԥсахуаз, убыс ҳаҟан ҳаҟазҭгьы, уара шәааи абри адунеи аҟны абри абарҭ абырзшәагьы шьҭаҳхып, рыԥсабарагьы даргьы абас ҳәа ҳзырҳәартә аҟынӡа иҟаз милаҭын, иҟаҵатәу кызаҵәуп. Ҳааижьҭеи абри аибашьра ҳаилгеит. Аибашьра ҳаалгазар инаркны иахьа ақәҵарақәа рыдыркылахьеит апрезидентцәа зегьы-зегьы. Акызаҵәык аус амуит. Азакәан ыҟоуп, аха азакәан анынагӡамха, уи аҳәынҭқарра аҟны акымзаракгьы аанагаӡом. Акымзаракы. Инагӡоуп абриаҟара абри аамҭазы абас ҟаҳҵоит ҳәа. Ҳбызшәа азыҳәаноуп сызаҿу. Уи аус амуӡеит, иауӡом. Убра абри иқәҵара аҟны убыс аҳәоит. Аԥчынуаа зегьы-зегьы иахьа рмилаҭ раԥхьа дҩагыланы, абас абӷьыц, иахьа аинтернет уҭалар шаҟа уҭаху аҟәышрақәа уԥшаауеит. Ус акәымкәа, иара аԥсҭазаара инаҭаз аԥышәа, иан иаби рыҩны идәылигаз, иусураҟан ирҳаз аԥышәа, абри ихы иархәан, ижәлар рҟан дгыланы дцәажәароуп. Дҳақьымзар, ари уц ахьыҟоу, уҷаҷ ахьыҟоу ҳәа абырг дышьҭазар, ԥсуа бырг, урҭгьы ыҟаӡам, урҭгьы ҳрылгеит шьҭа, аха иацәажәашьа дақәшәозар. Ари аныҟам, абызшәа аныҟам, ҳара зегь рыла адунеи амилаҭқәа зегьы рныӡаара иаҿуп. Урҭ рылымкаа ҳа ҳанхо ҳнымхо сыздырам, аха акыр ҳцар ҳалшон, абри аурыс ҳәынҭқар ҳазлоугьы ҳаҭыр ҳақәиҵон, уи шәара ишәбарҭоуп, анс иҳәаргьы, ас иҳәаргьы, зегь рыла ҳаҭыр ҳазлаҳақәиҵоз рацәоуп, аха ҳара маҷк ҳхымҩаԥгашьа ҽеимхеит. Исҳәарц исҭаху убриоуп, ара шәа шәызлацәажәоз. Сара абра аҷкәынцәа рҟны, абас Гәыри Михаил-иԥҳа сара дысҩызоуп, ҩнаҭалагьы ҳаизааигәоуп, еизааигәоу. Абра ҽнак снеин, мышқәак раԥхьа дара анацәа ахьтәаз сҵәыуеит, сылаӷырӡқәа ааит. Сара сыҩнаҭаҟан уажә ашәа ҳазҳәаӡом. Ашәа ҳазҳәаӡом, избанзар, хык саб иҩнаҭа иҩнулҵан, абра Руслан диҩызоуп. Апрезидент иҟан дыҟан, аԥхьа аредакциахь дааит, данааи, са сыҩны, саб иҩнаҭаҟан шәышәҟәы ансаҭамыз сыҟоуп. Дааганы астол газетно-журнальное издательство, газеҭгьы убрахь иганы, ҳаҭыр ахьрықәсҵоз, абри аҷкәын аррантәи Афганистан зыхганы иааз, адырҩаҽныҵәҟьа аредакциахь днеироуп, арҭ аҩызцәа еиқәшәан егьин, убрахь даан, кыраамҭа даан, нас Арӡынтәи аҟан даан. Арӡынтәи аҟантәи зегьы лкажьны, сраион ахь сцоит ҳәагьы сашьа иҷкәын дҭахеит. Уи иҭахашьала абра исҳәеит сара зны. Ҩыџьагьы Аҭара иҭахеит. Уи актәи иҭахашьа зынӡа иссируп, уи иахьыршьыз ара иануп. Изхысҳәаауа, ихәыҷқәа иман днеит, уара ухәыҷқәа уман узааи арааҵәҟьа, иҟауҵо закәи, уара ҳа ҳаибашьрын даҽаӡәы ҳәа аниасҳәа, убыс сеиҳәеит, уара уакәӡамзи, уара есқьаангьы аԥсуара, аԥсуара зҳәо, аӡәгьы ҳҭамхаӡакәа аиааира жәгар шәҭахума ҳәа сеиҳәеит. Абри анысгәалашәалак, иахьа Аҭараа ижәдыруеит дшыршьыз, ишьҭахьалоуп дышшьу. Убыс бжьҩык-ааҩык ршьит. Шәара абарҭ ахәыҷқәа шәызҭахаз, убырҭгьы, абарҭ зегьы анеидысхәыцло, зны-зынла Гәлиа иаҳа дсықәгәыӷшәа иумҳәан лҳәоит, аха аиаша анумҳәалак, акымзарак ҟалаӡом. Сара есқьаангьы акакәын, абри апалатаҿгьы, адәгьы аҿы, улицаҟангьы, абра Дона Таҷ-иԥҳа дҟалаанӡа, абра са сакәын абри абызшәа иадҳәалаз. Ҩыџьара еиҭа абызшәа акомитет еиҿкааны иҳаман, уахьгьы салан. Аха акымзар акы, иуҳәо уџьыба иҭаҵаны аҩныҟа уанцалак акраанагома? Ари аус нагӡара азакәан аҿы, аҳәынҭқарраҿы инагӡахароуп. Ан, аԥҳәыс, зцәеижь далҵны ахшара даҽаӡәы изҭо. Иаднакылеит ақәҵара аԥсуа бызшәа маҭәарк аҳасабала аҵара система иалаҟьаларц. Апарламент ақәҵара аднакылеит. Апарламент иаднакылаз ақәҵара ашьҭахь аиҳабыра ахатәҵа ргеит. Шықәсык, ҩышықәса рыла абри шыҟам. Зымдыруеи? Ҳамдыруеи? Ааи. Амала абыржәы абра абри иханаҳәа итәоу, лара дшааз исҳәаӡомызт, аха абра ақалақь дахагылоуп, ҷкәынак, ҷкәына цәгьам ҳәа убасоуп сгәы ишаанаго, аминистрцәа, уара, 80 шықәса схыҵыр хәыҷык сыгуп, саргьы абна арратә комендант рҳәеит, аибашьра ахьцоз сцеит, зегьы срылахәын, сыҩнаҭаҟан, саҭашәымҵан, уаҳа сҳәаӡом, ҽазны ахаангьы сцәажәаӡом шьҭа. Слақәа Чалықьи Чақали ирыхьӡысҵон, Мышәи Мышәқьари ирыхьӡысҵон, Акбар ҳәа ахьӡысҵон. Избан абри ҳәа сыркит, уара абри захьӡуҵои? Уара ахәыҷқәа анцәажәо, ахәыҷқәа, ахәманҭа хәыҷқәа ианиҟьо, улагьы аԥсышәала ахьӡ уҳәароуп, уҽыҩгьы аԥсышәала ахьӡ уҳәароуп. Абарҭ зегьы рубызшәа, абарҭ зегьы-зегьы ирымазароуп. Цәгьа бзиа ҳанеиқәшәар, ҳанеибабар, ауаса Анцәа ҳиҳәоит, бзиарақәа ҳзыҟаҵа, мушьыра мҟалар ҳәа Анцәа ҳиҳәоит зегьы. Ара итәоу зегьы сгәаныла ҳазшаз дхазҵо уаҩқәа ҳакәуп, саргьы схаҭара ҳазшаз дхазҵоит. Ҳбжьы иаауеит ҳәа ауаса сақәгәыӷуеит, ихасҵоит. Аха даҽакылагьы уахәаԥшуазар, адунеи аԥсҭазаара даҽа законқәакгьы ауп, иара азнеишьагьы аҭахуп. Зегьы Анцәа уиқәгәыӷны, зегьы Анцәа иҟынтәи иуҭахханы, ишԥарҳәо, иҳаиҭаргьы ауеит, аха ишымбо, зны-зынлагьы иҳамҭаху усқәагьы ҟалоит. Уи азы иаҳҭаху, иаҳҵо, иаҳхәыцуа, ҳхымҩаԥгашьа еиқәшәароуп. Ҿырԥшыгак ҩба-хԥа сҳәоит, салгоит. Ҳара мшәырк аалар иаҳҭахым, аха ҳхәыҷы штраф ианирҭар ҳарзасны, абри ҟазҵаз бзусҭа ҳәа даҳкуеит амилиционер. Са сԥа шакәу умдыруеи иҳәоит, дышԥаануиргыло ҳәа иаҳҳәоит. Нас ахәыҷы мшәыр дақәымшәар ҳҭахуп. Ҳекономика шьҭыхыр ҳҭахуп зегьы, иашами? Економика зегьы, азҵаҩгьы аулафахәы иаҳҭароуп, аҳақьымгьы економика шьҭыхыр ҳҭахуп, аха аӷьычра ҳаҟәыҵыр ҳҭахӡам. Иҳәои, иаҳҵо еиқәшәом. Наркотика ҳаннарҿианы ҳауп, наркотикала бизнес ҟаҵара, ԥара ҟаҵара ҳаҟәыҵуам. Уиашоуп, Џьым. Уажәы исҳәар исҭаху, зны-зынла азакәан иазанамаҵо, иалымшо, ҳаԥсуара иалшара иауеит. Иансышықәса ажәларқәа хаҭар-хаҭар еизоит, иашами, чара руеит, сҳәап, Арзынаа еизаны ичажьоит, Қәыцынаа еизаны ичажьоит, Аргәынаа еизаны ичажьоит, иашами, аизарақәа ҳҵоит. Саргьы исыԥхьеит сашьцәа. Ну, са критика ҟасҵар сазыҟаҵам, ауигьы иаҭахуп. Аха ҳанеизар абри аизарақәа форумк ҳасабала, аизарак ҳасабала ҽазыҟаҵаны ҳаизароуп. Иалкаауп, крыфарагьы бзиоуп, крыжьрагьы бзиоуп, исҳәап, кәашарагьы бзиоуп, аха абра наркотик иагаз аџьыра дҳамоума ҳәа ҳалацәажәароуп. Аҵара зҵоу, ԥара зымам, стипендиа зҭаху аџьыра дҳамоума, ичмазаҩу аџьыра дауам ҳәа ҳцәажәароуп. Магьы абри хагак дҳалоуп, амҩа форсажқәа даҿуп, абри уааи ара ҳәа абас иауҵар, еиҭах улымҳа сахәоит ҳәа. Абри аизарақәа рҟны ԥсуара ҳхы иахәар издыруада? Ҳажәлар рҿы. Ари аҳәашьагьы сымам, абра иҳәеит нас Маканович, ари трагедиа дууп ҳажәлар рзы. Убри аамышьҭахьгьы исҳәарц исҭаху, ахатәы бызшәа иахьа аҳәынҭқарра ҳаргылар ҳҭахызар, аибашьра абриаҟара ҳаҷкәынцәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа рхы ақәҵаны ахьԥшымра ҳаут, абызшәа ахархәара ԥсыҽхеит. Закәытә ҳәынҭқарра иҳаргыло ҳбызшәа аныҟамла? Ҳаԥсуара иахьа аҿиара амамзар, демографиа аганахьалагьы уахьгьы ҳаԥсыҽны ҳаҟоуп. Убри аҟнытә, 2016 шықәсазы ахатәы бызшәа азакәан ҳадҳкылт. Аус ауӡом иахьа уажәраанӡагьы. Сгәы иаанагоит, абри ахаҵгылара аиҳабы инаркны, иахьа ҳаиԥыларақәа ахьыҟоу, аиҳабыраҿоума, апарламент, жәлар реизараҿоума, ақалақьқәа, араионқәа рҿоума, еизарак ҟаҳҵозаргьы зегьы урысшәалоуп имҩаԥаҳго. Аԥсуа бызшәа илаҳарҟәит. Ус иҟамлароуп. Аҳәынҭқарра ҳаргылар ҳҭахызар, сгәаанагароуп исҳәо, бызшәа еиқәҳархароуп. Ҳазегьы убри азхәыцра аҳҭар, сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟагьы аусқәагьы бзианы иаҳԥыларатәы иаҵагылоу абиԥарақәагьы абригьы ҳа иаҳзыҟамҵаз дара ирылшаратәы алшара роуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳҵасқәа убас ибзиоуп, аԥсуа зегьы ҳацныҟәо ҳалагар, уи азакәангьы аҭахым, асудгьы иазыӡбом ҳаԥсуара иаӡбоз. Нас аиҳабацәа сгәалашәоит, ақыҭаҿы еизаны абри гәеинырхара аконтроль аигәылацәа, ауаҩшьра храбжьоугьы иахеиндараалоз, аха урҭ иашала иазнеиуан. Акызаҵәык абри иашала зегьы ҳазнеиуа ҳалагар, ҳаԥсуара еиқәҳархоит. Ҽырбаша хәы иныҟәааго уи зегь башоуп. Хаартла, гәаартла ҳаицәажәо, абри апроблемақәа иҟоу зегьы алацәажәара рҭахуп, аԥхашьара аҭахӡам. Зызка агәыра ацәызҵхыз аԥсуаа ажәаԥҟак рымоуп, уи иҩызахоит. Иаартны ҳцәажәо ҳалагар, амҩа ишахьа иасуеит. Ари хлымӡаах иҟалаз ашьоурагьы, ан лтәы уажәы ара са салацәажәар сҭахӡам, лаԥхьа схырхәоит. Иахьа игәаӷьны абра дахьааиз, уигьы аԥҳәыс фырхаҵа даара крызҵазкуоуп, иаҳларҵо рацәоуп. Амҩа иашазгьы даҽакала лхы мҩаԥылгар ҟалон, аха еиҭа исҳәахуеит, иҭабуп даараӡа, гхак ҳамоуп, ари егьа раҳҳәар акәын, иааҳгараз, аха нас уи иуариашоу мҩоуп. Иҟалааит убас, ҳазегьы, ҳгәаҿгьы, ҳхаҿгьы ԥсыуала ҳхәыцуа, ԥсыуала ҳхәыцуа ҳалагар, аԥсуара еиқәҳархоит. Аԥсраан иҟалаз ахысра ара ажәлар ирықәнагаӡамкәан, иара ус ирықәнаганы иҟазаргьы, аԥсраан ахысра ҟамлар акәын, ибзиамкәан иҟалеит зынӡаск, ҩыџьа згашаз ахы рықәшәеит, хҩык хәын. Нас уи иҟамлар акәын, шәурҭ ари Аԥсны аҭоурых аҟны иамҳәаӡац, исмаҳаӡац сара ари аҩыза ахҭыс ҟало. Аԥсраан ахысра акәым, аишәа маҭәахь икҿаз мшын ижәҩа ихысӡомызт, аԥсы ҭшәоит ҳәа, араҵәҟьа аԥсы имҩа дықәырҵаанӡа, иҭыԥ дықәырҵаанӡа ажәлар ндырҵәеит. Ари аҩыза уаҳа иҟамлааит, аԥсуа жәлар рҿы иалацәажәаз зегьы иҭабуп. Абра ицәажәақәоз зегьы ус сгәы иаанагоит, даҳхалартә Хана Владимир-иԥҳа уи даара ибзиоуп, ахшыҩҵакқәа даара, алагалажәақәа даара ибзианы иҟаҵан, убригьы ларгьы аҭак ахы ҟалҵозгьы лхахьы иаалгеит, аха изаҳауагьы, убригьы аӡәы ихшыҩ арбзиозаргьы аабап, нас ацәгьа ҟазҵо иаҳа маҷк дахәаԥшуеит абзиа. Абри ателехәаԥшралагьы имаҷымкәа, нас ирышьҭхьоу, иаҳҳәап, Шалва Инал-иԥа иҿцәажәарақәа, аха иахәаԥшуада азакәан еилазымго, абзиа зҭаху, нас еиҳараҩык убриоуп, убырҭ роуп изхәаԥшуа. Ари ҟамлароуп ҳаԥхьаҟа, ари ҳара ҳзырԥхашьо, ҳазмырҽеиуа, ԥхьаҟа иҟамло аусқәа абарҭқәа зегьы маҷхааит, шәҿаԥхьа еиҭах ҳхырхуеит, абри еиԥш ачҳара ҟаҵаны, иахьа ауаажәлар палатахь шәахьаҳзааиз иҭабуп идуӡӡаны, аринахысгьы абзиарақәа рзыҳәан ҳаиқәшәаларатәы, ажәабжь бзиақәа Руслан Кан-иԥа ишиҳәо еиԥш, иҳаҳаратәы Анцәа иҳаиҭааит амч убриаҟара, ахшыҩгьы, амчгьы, алшарагьы.